Pathen ham jangbona, sanggatna tol koi lhonin, janggopna nahi lhon chun, vanchoi get jenin phattheina nahin sim lhon e. Tunin janggop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipana, nahin jui jing lhon tahen. Vanchai cheng khankho ding gelna, genthei simsen lou pumin, hinkho nahin mang lhon chun, tunin pheilen ban len chu nahin sugam tauve. Tunin janggop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen. Ama hi abepau ahi. Chun le jo sanggat gentheina, katol koisah jou pouve. Chungmang panlim bang hin hei, intin gentheina tol koi nikho hung lhung nante. Tunin janggop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen. Chungmang Pathen ham jangbona, sanggatna tol koi lhonin, janggopna nahi lhon chun, vanchoi get jenin phattheina nahin sim lhon e. Tunin janggop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen. Vanchai cheng khankho ding gelna, genthei simsen lou pumin, hinkho nahin mang lhon chun, tunin pheilen ban len chu nahin sugam tauve. Tunin janggop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen. Chun le jo sanggat gentheina, katol koisah jou pouve. Chungmang panlim bang hin hei, intin gentheina tol koi nikho hung lhung nante. Tunin janggop kal kum 50 Angsung jatam kipanan abom e. Kachung le jo ngai o kipana. Nahin jui jing lhon tahen. Nahin jui jing lhon tahen. Phat lhandohna hi MB Board Chairman. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, hatchungnung ka Pau, hingjing ka Pathen u. Kabonchauva hi nangma lhagao neo khum louva ahile, boina kato theina lau ahi jeh in, apena pena chaina geiya nangma panpina ngaiyin, nacha hatlou pen hijongleng, geiya na chu chonset thina kam lai uva, Calvary thisan a lhetdoh, ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Lemna thu eiseipi diuvin Pu Ngamthong kahin kouvin ahi. Kipa um lheh in, tunia, keng le kanga, pute lamkai hihen lang, ngailut jal a hung kikou, u le nao, mipi ijatpi hi, Pathen in nikho pha le phat hoitah eipeh nauva amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Tuni kum 50 lhinna kimu hi ajeh themkhat kasei nom in. Masang chun ipite ahilouleh inute ho chun, chapa khat chu anei teng le nungsang, nungsang ana ti diu. Hiche nungsang thupi dan chu tunia jong kanu hin, ka u hin, kanun nungsang natupna pa chu ahin jui le, kum 50 chan gei hi ahin mu thei ahi ti jong hi kaga seidoh nom in. Chule kei jong chu kanun nungsang chu hase a ana sei ahi. Kahoi thim khat ham, kapute chanu ho chu ina dei hi. Ana ji nei, ina ji nei khum tauvin. Ahivang chun kanu toh kakisat khop set kit nalai in. Keiho hi, tunia 50 mang teni hi, kapau alaicha ahi. Kei hi aneo jocha kahi. Kapa lenu in pasal thum ahingin. Kapa lai in chu ka u seh seh ahingin. Kei hi nale kanao khat toh kahingin, thum kahiuve, kapate chu. Hia chun ka u hi mi vangpha tah ahina khat chu, achanga ana pen jeh chun kanu hin doh man tin ana dom in. Ama hi achanga pen lam kihet lou, alungcha kichan cha khat ahi. Abana ahung jinei kit le, ka u nu hin dom man tin ahin dom in. Aban kit na, anaote chang, achate chang hin kan dom dom kit, kan dom dom kit. Avangpha lai chat ni ne. Hia chun tuni hin, hitabang nikho, kum 50 lhinna hi ahin mu thei hon ta, mi jousen kitup ma, hita chu mi jouse mu hai thil hilou khat. Amu hi, anu thu ngaina le insung mite thu angaina. Hichea hi tunia hi imu hi chun, naboncha hung jouse kalemnau chu, ka u chung thua themkhat kaga sei ahi. Kavel ding kit talou ding jeh chun 1970 kum a hi, kanu toh, kahoi hoi kaga toh kahon in ti chu a. Tulai chapang ho le ipi asei diu ham chu kahepon. Lamka pat na khu Tolphei chan gei khu kanu toh na kenga kalhun kei hon. Bus umlou lai. 1970 a chun kei hi kum 13, kum 4 kahi. Class 2 kasim nalai. Tulai chapang ho kum 14, 15 ho in matric apeh u ta chu. Ken class 2 kasim nalai. Hia chu class 10 in pha le, igollhanna lang, jinei nomna lang chu, ilungthim a hung pha chu, lekha kidalha a, numei kihol ahi. Hiti chu hi akhang um dan chu. Hiti chun, ka u toh kanu toh ka u chu kaga dong hon in. Ipi iti hitam ti chu ning le ka chu. Tulai a chapang hoi kum 6 kum 7 jong aching aching. Ka kum chu la kavel le 14, 15 kahi. Kahung kile ham, kahung kile na lhon a, kam chan hon jong chu kahe kit tapon. Hichan gei chun masang mi chu, ana kingol ati na jong, themkhat kaga sei e, kakipah e. Abana hin maicham semna hung hi intin, hiche maicham semna hin lamkai diuvin, Nu Chenlhing kahin kouvin ahi. Amasapen in hitabang phat pha eipeuva damna eipui u, i Pau Pathen thangvahna kahin pe e. Ahung kalsong jouse, tuni kanu le kapa kin a hung hol jouse, amichan cheh in chibai kabol jou pouvin, nabonchauvin chibai kahin bol uve. Tuni kanu le kapa kichen kal kum 50 lhinna chan geiya hin puipau Pathen. Aman tuni chan geiya dama hin pui hena, atu achate jouse jong kikimsel a dama, phat ho imu thei, kamu thei jeh uvin jong Pathen kathangvah kit in, program ijat in kigong henlang hijongle alolhin ding Pathen ahi jeh in, Pathen in alolhin sah louva le chun tunia jong hi kipana hilouva lhasetna jong hi maithei ahin. Tuni chan geiya Pathen in mai hin pui uva, boina umlou hela hin pui jeh uvin jong Pathen kathangvah kit in ahi. Insung mite, ka u, ka naote ho jouse abonchauvin apanna thei cheh uvin ka apang uvin. Tuni nikho kin lolhinna ding hin, bol thei toh soh in ahung pang uvin amaho chung jouse a jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Adeh deh in aneopen teni hi insunga um ahi hen jeh in, amani hi ima jouse mopohna kipe tabang in amani ima jouse ahin podoh hen in amani chunga jong atumin kipa thu kahin sei kit in ahi. Tunia kin thempu a eipanpi diu Pastor pa jong dama hung kalson, ama chunga jong kipa thu kahin sei in, chukit le tunia i program te ho alolhin theina dingin kipana maicham kahin sem e, kei phat chan chu tante. Tuhi, tunia dinga kin thempu Pastor Khuptinlal Hangsing, Pastor KBC number 4, aman eilahpeh diu dalhon in, sungmun lam chan in lamkai diu ahin, iju teng le, sung hondoh teng le, adang ho hi kihei tho tin. Insung mite seh seh, sungmun lama che intin, adang ho hi ibon vai che diu chu hung boi intin. Chutoh lhon in, kin theng in lahpeh diu, Pu Pastor ilim nau le ama phat ipeu toh lhon in, ikhut in abeng u hitiuvin, aman phat hin boi ding. Amasan, damna, phat hoi phat pha, nikho pha ipi uva chunga Pathen thangvah in umhen lang. Tuni hin kipah umtah chu, jan nilhah dunga chun go hung ju in, tuni hi kin ho hi ipi ti ding ham tia chu ana kilungboi thim ahi. Ngaila Pathen phatna jal in, imacha tipoi, damsel in, bitkei cha in, kinte ho in tolpan thei tauvin Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tunia Pu Ngamjang le Pi Oikhoilhing kum 50 kichen kalhon maicham sem dinga hung ho jouse chunga gamli pastor hina in keima in jong kalimna chibai kahin bol ahi. Loupi kasa in kum 50 kiti hi kum thomcha vang hitalou ding ahi. Kum tamtah chu hung hi ding ahitai. Hichan geiya damna hin pia Pa Pathen thangvah in ahi. Pathen in tunia hi eideisah diu chu ipi ham tia hi gah gel diu ding kasa in. Tua kipatna kum 50 masanga tuni nikhoa hi Pathen angsunga kichenna ana nei hon ding katahsan in. Hijeh chun tuni nikho kum 50 masanga chun hiche dinmun hi kimun ding ong ti jong chu ana gel hon lou maithei, ana gel hon maithei ahi. Ahinla Pathen phatna jal in tuni hin damsel in ana gel hon in, amu thei hon in Pa Pathen thangvah u ahi. Hichan geiya nahin pui hon Hatchungnung Pa Pathen nangni a dinga thil loupi tahtah, thil hoi tahtah ahin bol chu tunia nagel doh hon ding ti chu Pakai min in katem in. Kapa Pathen, ngailutna sangpen a eingailu uva hing jing ka Pathen, nalungset akidang tah neichan in tuni hin boina imacha umlou hel in kinte ho hin apang thei hon in, chule sah le lhanga sopi le naote ho jong kahung kikhom khom thei uvin hiche jouse jal in namin kathangvah u ahi. Lungset tah in akipana hon jal a insung miten maicham sem namansapeh a phattheiboh ding katao u ahi. Phat chomcha nahinna thu ahin chule song hung kiphut ho lhandohna kin ho kanei diu ahin, lungset tah in lhagao neimapui uvin tin thangvah pumin, eingailu uva hing jing ka Pakai Jesu min katao u ahi. Tuni nikhoa hi athah beh a pi le pu in koma iga seinom u chu, tunia hi igeldoh diu a ding kasah khat chu, Na kichen nikho hon a, na kitepna hon hin, na sumil hon a, na tha a na geldoh hon hin, Pakai min kitem in ahi. Pakai angsunga hi, i kichenna ho, i kitepna ho, hinkho lhumkeiya chengkhom dinga, Pakai angsunga i kitepna pau, athah beh a i geldoh kit diuvin Pakai min kitem in ahi. Chule, hiche kichen kal kum 50 sunga, ipi ipi um am, ipi ipi ti am nang kikah a thil ho jouse u, kingailutna jal a thah beh a na geldoh kit hon ding Pakai min kitem in. Kichen kal, kilhun toh kilhon a hi, Pathen in ei a dinga ipi eibolpeh am ti pa hi geldohna nikho inei diu Pakai min kitem in. Hinkho thusim hon hin sei hon le chun, Pathen phatna ho kidang tahtah ijah diu katahsan in, hiche ho jouse hichan geiya ihinkho a chungnung pa Pathen ahi ti pa hi sumil louhel a athah beh a na geldoh hon ding Pakai min kitem in ahi. Anikho a, aniseh a, akum alha a, Pathen mapuina ho, chule phatthei channa ho jouse, cha le nao hin, tute hin, ijakai hin, in le lou nei le gou ho jouse, Pathen a kona phatthei nachan ho hin, Pathen navahchoiya hina, nageldoh hon ding Pakai min kitem in. Inpuina ho igeldoh toh kilhon a, Pathen ithangvah toh kilhon a, achaina iga seinom u chu, kum 50 lhing nahi hon tan, nakichen kilhon hi. Hichea kona hi, Pathen in nangni a dinga ipi thil kidang abol am, ichan geiya Pathen nangailutna lungset hon am ti pa hi, midang ho napeh son hon ding chu Pakai min a kitem u ahi. Tuhin tahsa kum jong pi le pu hi atam tan, chule mi tamtah hi kum 50 mu jou lou atam atam ahi, mi lhomcha bou ahin. Hiche lai hol a nangni napan hon pa hi, Pathen in nangni a dinga thilpha bolna ho, phatthei nachan hon ho hi, mi nahilson hon a, mi a dinga phatthei boh chan ahi theina dinga, kum 50 sunga Pathen phatthei naboh na, nachanna hon hi, nasimphong hon a, naseiphong hon a, mi hilna a, Pathen loupina dinga nahin manchah hon ding Pakai min kitem in. Pathen in pi le pu phatthei boh in tin, tuni hin ikipah uvin, Pathen ithangvah u. Nikho loupi tah Pathen in eimusah u. Israel te hinkho thusim chu ga geldoh u hitin, Pathen in ahin mapui dan ho chu ga geldoh u hitin. Chutoh kilhon a chu Pathen in kum 50 chan gei phatthei nahin bohna hon nathangvah hon a, hiche Pathen a kona phatthei nachanna hon hi, mite ho napeh son hon a, mite ho koma nasatphong hon a, mite ho jong nangni a kona Pathen amudoh uva, chule Pathen phatthei boh chan theina diuvin tin Pakai mina temna kanei in. Pathen in pi le pu phatthei boh jing hen lang, Pathen in pi le pu hin mapui jing hen lang. Tuin Songmun langa mipi ho chu itouna mun cheh uva chun um u hitin, tunia kin loupi tah hin bol teni Pu Ngamjang le Pi Hoikholing ahin, chule insung mite ho ahin, Songmun langa cheu hitin, hiche song hondohna inei uva, taona iman u le kei phat hin ti akichaina hung hi tan ahi. Natute nachate uvin, apate u doh uva hiche song hi ipi tina ham ati uva ahile, nanghon natute nachate u chu phatecha nahil uva, hiche Jordan vadung hi Israel ten tolgo a napal galkai jou ahi natipeh diu ahi. Ijeh inem itile, Pakai na Pathen u chun twilen sanpi abolna bang banga, hiche Jordan vadung twipi jong hi napal galkai sah uva, Pakai na Pathen uvin ana kansah sah ahi. Aman twilen sanpi jong chu kagalkai masang seuvin akansah ahinai. Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hinkho damlai hinkho a hahsatna gentheina te ho jouse, boina te ho jouse hin pal galkai ja, kichen kal kum 50 te ho ihin musah uva, nahin musah hon a Pa Pathen hichun, Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Hiche toh kilhon a hahsatna gentheina ho jouse sumil a, tunia hiche Pathen phattheibohna te ho isim thei uva, hiche kum 50 lhinna te ho song ho lhandoh thei dinga ium jeh uvin Pa Pathen ithangvah u ahi. Tuni hin avelin Pa Pathen phatna ho ana geldoh u hitin, khonung teng jongle tute chate hon, O kapu kapa, kapu le kapi, kapa kanu, kum 50 chan gei Pathen in damsel a apuihoija, hiche te ho hi Pathen loupina ding insung ho chulai mun a jong ana kitung e ti hetjingna dingin tuni January kum 2021, 21 hin keima Pakai lhacha gammi pastor in Pu Ngamjang le Pi Hoikholing kichenkal kum 50 lhinna song hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in hondohna kanei tan ahi. 50th wedding anniversary, Ngamjang Haokip, Hoikholing Haokip, 22nd January 1971, 22nd January 2021. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi. Psalm 23:1. Minister Pastor Khuptinlal Hangsing, KBC number 4, 2nd January 2021. Aphupi insung mite jouse. Tao hite. Tonsot songpi kadiuva hingjing ahatchung ka Pathen, kakipah uvin namin kathangvah uve. Amen. Hiche sung hi tuni hin Pu Ngamjang le Pi Hoikholing in nangma phattheibohna achanna hon melchih jingna dingin nangma hichan geiyin eihin pui hon e, hichan geiyin phattheina eihin boh hon e ti hetjingna dinga nangma dopsangna, nangma choisangna hiche sung ho hi ahin tun hon a, insung mite hon ahin phupi thei jal, hallelujah, kakipah uvin namin kathangvah uve. Nalhacha in hiche nakhut a kahin lhang uve. Hiche toh kilhon a hi pu le pi jong nangman phattheina boh a, damsotna, hinkho sotna, damtheina nahin boh jing in katao uve. Ijakai a Pakai nakhut a lhangdoh in, nang sunga kipa thu kasei uvin, eingailupi nauva hingjing ka Pakai u Nazareth Jesu Christa min katao uve. Kipa me, Pa Pathen thangvah tahen. Kipapi ding le taopi dinga ihung jeh uvin, pi le pu kum 50 lhinna hon kipa thu ibonchauvin Pathen koma kipa thu sei u hitin, i umna mun cheh uva chomcha ama dingin taopi u hitin, kipa thu sei u hitin. Chule malam hinkho a, hinkho Pathen in damna bitna ahin ven jing a, ahin mapui jingna dinga taona nei u hite, ibonchan i umna mun cheh uva taopi u hite, tao u hite. Nang sunga kataona ho hi ka Pakai u Nazareth Jesu Christa min in sanpeh un. Amen. Tua la ahin sah ding hi, chate lah a aneopen Pa Demminthang in ala chang in sinpeh uva, tunia Pa Jeff in eisahpeh diu ahi. Chungmang Pathen hamjang bona, sangana tol koi lhonin, jang gopna la hi lhon chun, van choi get jeng phattheina nahin sin lhon e. Tuni jang gop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachung le jo ngai o kipana, nahin jui jing lhon tahen. Van choi cheng khankho ding gelna, genthei simsem lou pumin, hinkho na song50 alhin ni, sing sum jatam kipanan abom e. Kachun le jong ngai ho hi vana, nahin jui jing bang tahen. Chun le jo sangka gentheina, katol koisah jou pouve. Chung mangpan ding bang hin he, in tin gentheina tol koi hung nante. Tunin jangkop kal kum 50 alhin ni, sing sum jatam kipanan abom e. Kachun le jong ngai ho hi vana, nahin jui jing bang tahen, nahin jui jing bang tahen. La ngaitah a in sempeh uva, in sahpeh u, Pu Pa Jeff ma chunga jong kipa thu seijun. Kin neipa ahin, kin neinu ahin, amani hung kilha lhon ding hitan tin. Tuin Pu Ngamjang houlimna phat ina pe tauvin ahi. Pathen thangvah in um hen. Jan hi jana go hung ju chun. Pa, nangma kadoh a, pha neisah tih le, kati ahin. Hitia pi hi mujin chap tia kai ahile, kataona neisan tih lou ding hitam. Nei jumso ding hitam. Kati leu ahi. Hijeh chun mihem kahina jal a pa chun apha cheh ding le ahoi cheh dinga vutvai khu behseh tia hi go ahin juhsah a, tua hi hul thetna ni somel hoitah eimusah jeh uvin. Taona kanei a, kakiphinna chu pa henga ngaidam kathum in ahi. Ken tunin tamtah thu seipong kating. Hitobang kin loupi tah Pakai vahchoina le Pathen thangvahna maicham semna ding ti lunggel hi ahung kipatna chu kaloinu toh kahung kihoulim lhon a chun kei hi ama hin bol lou hoi inte, igamsung le ihoubung sung hoa hin eini sanga masa, eini sanga nukha loi khat in tuni chan geiya ama kampao khat na hi dam lele a ati hi, hin kum 50 kiti ho mu jou lou tahtah ahi. Hijeh chun hiche nei le vaichat le nei le neilou thu in kikai ponte, iboldoh lou hoi inte ati e. Hijeh chun in chen hahsa jep in abol lou jong tamtah um tho ahi. Thipbeh a hin thip ding hitam ti hin discussion kana bol bol hon. Kei lunggel chu avet le, kachangin ama hin hahsatna ho, inchen talalna ho hin kimolpho inte tia, mipi vahkou khoma, ankong luiya chanchan ham khat bol ding hi alungthim a hi angap lou ahi, tin achate pasal ho ahin, achate aji neidohsa ho ahin, ajite ho ahin. Ama hin nasatah a organize ahin pet ahitai. Organize ahin petna konin, achate pasal ho ahin, numei ho ahin, akeu neisa ho ahin, ahung keu khom khom uvin. Ama chu ilungboisah lou diu. Amin toh le atahsa toh a bou pang ding, eihon pan ilah khom diu. Tohdoh teitei diu ahi. Aman vaichat hahsatna ho jal jeh a lung thom hao pa chu, alung op kai pa chu, eiho ijon khom uva, iboldoh teng phante, tia hi, achate ho, ahin tildoh a kiti le chun, chapang ho thusei toh kilou in. Hijeh chun, achate pasal ho chunga jong kakipah in. Keng neisa ho, aji mi, ji mi, cha mi, insunga, vai thunoiya um ho jeng in nasatah a pan ahin la ahi. Hijeh chun tunia hi, agu a kana kihoulim hon a chun, tunia hi nangin sei ding nanei poi. Kei sei ding kahou e, nang phone sot sei lou ding. Themcha khat cha bou nasei ding. Kei kasei nom ahi. Hinge, hinge. Nabol dan hi kavet na hile, nasei jouse hi. Tuto amen men ding ding ana um tai. Numei, iti vang min numei ho jong hi. Koi pa ham khat thusei le tha tha hi bouve. Numei ho hi. Ahin gut nga lou a hile chu. Chan gei ham khat na. Officer len tah tah jong ahin tha jo jiu. Min akihoupi ngam lou lou ho jong. Ngoi tup tup ma ahin lha jiu. Hitobang chu ahi. Anu Kang jong hi mi kamthem chu ahipon, ahivangin tom ponetna jal le ngailutna jal chun, hiti chun pan ahin la in. Tuhin achamchil in chate ho, numei ho katipoi, pasal ho katipoi, kala u le nao ho, pachat ding golem, dalhah ding behel, kitel tah a kahin sei ding chu phat gup te hi. Agom nam in, hichan chung ngang kati. Tua, tun kei bana hi, ama hi, atamjo hi, amin hi, Hoikholing ahin, Hoikholing in akikou kha behseh ahin. Anu Kang jeng in kakou in kei jong. Hijeh chun abana ama in avat lai jouse hin fill up tante, keima houlimna, seikhel seival ama hile, Pathen le houbung mite nei ngaidam chan tante. Hitobang phat pha, phat pha eipeh uva, amasa penpen in Pathen kahin thangvah in, nangho chung jousea jong kipa thu kahin sei. Kei hi thusei them kahipon, ahivanga kalungthim hin tuni hin, chate ho koma, kana seinom jong tamtah aumin, kaseinom jong tamtah aumin. Ahivanga hiche chu ani a ka kisei jou lai pon tin, chang khat in sei masa ta ding. Hiche Jubilee man ding kasei na naote ho khat in. Ngol lou na ngol kai a sum hijat sum mang dinga na vaichat chat toh ita hise na kigol ham iti. Kin nangho in kahung lhun hi. Nangho jinei tabanga jinei kahim. Kei dinga sei ding tamtah um chu ne ti kana sei po khat ahi. Hijeh chun, Pathen mina kahung kalson na ho hi, themkhat kahin sei pat nom in. Keiho hi insunga mi vaicha, mi chaga kahi dan dan u chu gentheina hi angahna beh ahi. Ahinla, chuna chu masanga chun kanu jong chu hitabanga chu neocha a pat na hung genthei a, aban ban a hung meithai a, keiho in ahin pha hi ani vei channa ahi. Hiche chu keiho khu kan thei deh deh kit u le kapa chu hung thi kit, kanu chu genthei val kisa behseh. Kanu in ahinkho thusim asei sei le chu kei hi jinei lou ding kana ti. Ajeh chu kei, tua kanu hi kei kajinei kit le ichan gei a genthei ding tam ti hi kalungthim gil in na kasai. Ihoimo sese vang chu mi chu deisah um ji tho. Kei hi kanu thi tokah jinei lou ding kahipoi ti hi kana sei tamna pen ahi. Ahinla phat khat chun, kalungthim a chun, jinei lou be dinga kakigel lhah vang chun thil ho hi akitoh lou ipi ham, tamtah ahung somat mut phen in Pathen henga kana taovin, kataona chu, keiman tumasang hin ji kalheng pon ahin vang tua, jinei dinga kahung kigel lhah lhah hin, tunia keiho heng lam hin jon masa ten ten. Thu hung seipa chu kei dinga Pathen nangin nahin sol ahi ti hi kana sei lai in amaho hi kani hi ahung lamkai in ahung kalsong uvin. Kei jong kakihoupi poi, kagolnu toh kakihousah. Athu ima, nang inchen napha uve, nahoi uve, nahoi poi ti kholna jong umlou. Amen kati ti bol jeng u ahi. Hiche Pathen mina, Pathen kadohna, Pathen mina kahung kalson jeh chun, hahsatna ijat um hen lang, gentheina ijat um hen lang kakisih lou ahi. Pathen jal in kisihna kanei pon ahi. Mi het ding chun thil tamtah gentheina katoh, ahivangin Pathen min in kei hitena kalut hi kakisih tave ti kalungthim a nikhat jong ging khalou ahi. Hichu, tulai mihon nalungthim gil uva, Pathen mina ikalson a, Pathen idoh a, Pathen toh ipankhom le, ichan gei a kithoh diu ham, ichan gei a hahsa kithoh thei ham ti ho hi, tunia chapang lang hon jong nahet diuva kaseidoh nom ahin. Chuteng le, keini kichen hi kive lou beh a kichen, ajo kahin sei chu ahitan. Mi phat jong, kichen kun chem chem hung hitan. Chuti jong chun mihon nangni hi gol khat hiding nahipoi ti hi ahin sei uvin. Ken ji dinga chu kei sanga ha hen a hen kana dei. Ahi lai chun kalungthim in kisumo tale ti hi kagel in ahivanga taona, gamnoi a kachen, phatecha taona kagamang in ahile, Pathen in nang hinkho itobang ahi ding nang nakihetna, hiche hi nang nalunggim ham ti hi, kei houpina inei kit phat in kei jong thipbeh in kaum kit in. Hijeh a chu, insung hi hung lhung kahi in, ajona pen in, keini hi kideilou, kingailou a kicheng ahi jeh chun, apa koma kana sei hi. Nang la nei ngailou, ken la ngailou. Ahivanga hinkho lhung kei a kichen ta, iti kichen a kichen hitam. Mi nupa ho ho ahin sei jin, teni koi jo, angai jo, di ba ha ti ho le. So kangaito teng le. Nang la nei ngailou, ken la ngailou, ahivanga Pathen mina ikichen kum lhung kei. So, chu tamtah kasei nom ahi. Kei hi thusei them kahipon, tin le chate ho jong hi, hiche apan ahin sei nan, kei hi kalung alut in aman, imacha ding atipon. Pasal hina khat chu anei thou. Ahile chapang ho koma hin abonchan kasei soh kei in ama. Apanna thei seh lou ahin suhtoh le. Mi hao tah te ho tabang na kitoh doh ahi. Hichu Pathen loupina dinga kasei ahin tin. Chuteng le apa chunga hi kipana khat kasei nom in, ajeh chu ama hi, ichan gei ham khat na thilbol thei ahipon, ahivanga akitahna hi, Jouse theilou mi kitah ahi jeh a chu, doctor la thupi tah a kijen loi loi la ipi ham khat, gentheina hi asatna kichu lou ahin. Chuchu Pathen, akitahna chu Pathen in amanchah a, insunga ichan gei ham khat nopsahna kinei hi jongle. Gentheina, meisan le gei a gentheina hi kinei lou ahi ti hi, ama chunga hi kipa thu kasei na hin tin, tamtah sei ding kakigel in ahivangin, kasei nom chu tamtah um tah a chun, adih dih kahin sei hin tin, kasei khel um le, nei ngaidam un kasei kha chan chu Pathen in phattheiboh peh tahen, kasei chu ta. Kilom ta, sei ding alom cheng, in seipeh nau chunga kipa thu seijin, tuin Pathen vahchoi la sa dingin, Esther, aman eisahpeh uvin tin, chujou tengle houlimna phat hi, insung mite phat hung hi in tin, insung mite phat sunga hi, ijou in insung mite deisah dol in, phat hin lo ding ho ahin, chutengle chanu ho ahin. Ijemtia seithei lou a tute phat la nom jongle, hiche sunga hi ihin lah diu ti chu, hin khesah u hin tin. Thu themkhat sei kating. Kanu sopi hi kapu hi achang cheh a peng ahin. Hichun keihon jong kahom thom mama jing. Imacha bolpi jong hijongle. Hichun ama hi, kahom thom le vang ama hi avatna hi mi vili avat chet u. Hichun ama hi amel jong hi kahai didi ahitai. Ahivangin kanu toh hin akilou thim in ahile, ama kamel chi ding. Hichun, kakipah in kapi le kapu hitobang kin ahin bol thei a, kei jong in min phau in. Tengle, ajeh a jong, thusei ho nasei na nama hi, alungtong e atiuvin, ahivangin, kavetna hile ama hi, aphatna insunga achate, alungtong hivangin achate jong, hoitah in akivetup thei in, chuteng alungset in angailu na. Chuja chu chate hon hitobang hi kin hin boldoh pi thei u hin. Atengle kapi, ama lungtong le vang hin kapi jong hi, gun nei tah khat ahin na. Ama hi lungtong le vang in akihot ni sang kivohsah kha poi ti kachai. Hiche chun, hitobang, kingailu tah a, hitobang hinkho ahin man hon na ahin. Hichun tunia kasah ding la hi English a ahin na. Jongle Rose in, kapi le kapu thu chu amani kilang na la ahin na. Hia chu kahin sah hon ding hin, hiche masang ni chun, kanu hung hen lang, hiche, insunga kona, thil themkhat kapeh nom uvin. Amani la hin sah sunga hi, amani mong mong thilpeh dinga kigong ho phat hin lo kit thei u hi ti chu hetsahna kahin nei hi. First verse hi Miss Esther in, Hepu in, Hepi koma ahin sei ding thuchang ahin. Chuteng le kahin sah ding thuchang hi ahile, Hepi in Hepu koma ahin sei ding thuchang ahin. Hiche hi, eipao a jong hile, doh ding ham kati hon le. Ipi ti sei dia, athuchang toh hung tam jin, akitoh sesu hi ding. Hia chu kahin sei ding ahin. Amasapen a hi first verse a hi ipi sei em tile. Nangin, kakhut junga khutjem nei nabuhpeh in, achuting le kahet phah lou, eiti a kahet khah lou, lungset ngailut nei napen, achuting le nang jeh a hi, chate jong ihing thei hon in, hia chun nang jeh a hi jing hi kamu nom ji ahi, ti hi. Achuting le, a chorus a hi ahile, kagilkel teng le nang hi kachanglhah in napang in, achuting le, huipi ahung nun teng jong le nang hi kei a dingin lungpi in napang in, in lentah bangin napang in, chuting le, twikhang len jeng a jong eituh den in napang in, hiche ho chung jouse a hin nang hi kei a dinga kagol phapen best friend nahi ati. Achuting le second verse a hi ahile, keima in, kinepna le tilkhouna kangaichat teng le, nang hi, nang na um jing in, achuting le kalal a, kalhahsam teng jong le kei a dingin nang hi nahat jing e. Hia chun ken vannoi leiset hi hol jong leng, nang hi kei a dingin aima jouse chu nahi jenge ti la ahi e. Thangvah in umhen lang, tuni nikho hi kei hi tunia kin ni teni chapa tahtah chu kahi. Amin chu Deng Kholal hin, helou ho dinga chu kahung kisei hin tin. Chapa pasal thum anei lhonin, numei nga kahiuvin. Hiche lah chu pasal lah tah pen kahin, kachunga hin numei khat aume. Chu helou ho dinga chu ga phondoh hin tin. Tuni hin, eiho ka insung u hi themcha khat ga bulpet jep leng. Songam chilhah, eiho sunga, Phulit sunga Songam chilhah. Pa cha thum ho, Pu Nohkholet, Pu Paojadem, Pu Ngamjathang. Amaho lah a, amilai pa, Paojadem chapa chu kapa hin, achang ahin, kapa cha lah a chu kei chatah pen kahi, ti chu kahung kisei chen hin tin. Tuni hin Pu Pastor hin, Pu te hin, ahung ho jouse kajanna, chule kalemna salam kapeuvin. Hilanga ho chun phong tauvin tu hin, ken kaga seinom chu hilanga, masa tadin kapa pu te kiti le, Kholmun a kona hung ho si chu lungset tah in hung din tilou chun kipa um inte. Kapa pu te. Tua sei ti hi kapa pu te hi le kipa um e to tau. Tun kei pu te, tua kapa pu te ahung dingdoh ho hi Telsing lah a Changlei te ahiuve. Chu kaga phondoh hin tin tun abanin kei pu te, kanu nungsang ho, hilang Lamka langa hung sese, amaho hi Tolphei te sese tiu te. Alheng lheng a sei din Tolphei te sese lungset tah in hung ding leu chun kipa um inte. Bep tu te. Tu tau kipa um e. Tuin, ken phondoh lou lang khat chang hi, ka penpi ho khat chang na phondoh lou le dan hung kin kiphon tange. Tun ka u alen pen nu Niamkhoi. Ka pi min lou han Niamkhoi ama chu hung din tung le kipa um inte. Ka tam thim uvin, liet ka hiuvin, a list ka vet lou le kei jong ka hai ji hi. Tua ka u, noiya chat kei ka hi in, Paojadem, Demkholal ka hi e. Chule tu hin, Lamkhonei, ka pi Vahlam min lou, Vahlam Lamkhonei. Abanin Thangin. Thangin hi, tu a lua hung ding ho, thingtang te min lou Pu Ngamjathang Thangin ahi. Abanin Tinkholing, ka pi Neitin min lou hi ama hi. Kei pu te lang min lou hin. Abanin eiho lah hin mi khat ana bei tan. Ama chu ahile, ka pi Veinei min lou Neikhohat hin, ama chu leiset na um tapoi. Le abanin asagi channa chu Niamtinneng. Ama hi. Ka pi min lou hat Niamtinneng ahi. Abanin aneo pen, Demminthang. Kei, ka pu hun kibang ahi. Paojadem min lou mama ahi. Ba me tu tu. Hichu ahi in, tua hin adang dang sei ding hi, ka u ka naote ho jong ga dalhah peng kating. Achaina kei in, numei ho thilpeh ding a. Thilpeh ding jong chu kigong uvin lang. Chule keima tum tah a kipa thu ga seinom chu hiche, kei hi u pen kahi vanga, a program hi kan dalha houlim kai bou e. Ajeh a kan dinsa ho jouse chu ani toh chai sau. Athu hi kahung sei mai mai hi. Bon in amaho jouse chunga, hiche ti chu kisei kit le, tin jong, ajao, kajao lou hin kahet jong, jai kit lou ding hin. Hijeh a bon jouse chunga, kanu le kapa, mi jouse thalheng in kipa thu kaphong e ti tange. Hichu hin tin, kei kahung houlimna, kanao jong, ka u le se jong hung houlim ding hin, ken kasei vat vat, ken kadei dei, kagel lou lou, kan kisei na vat vat chu amanin kisei tan tin tun, insung lang kona hi kipa thilpeh um ding le kilom in chu, phat um le leu chun phante. Ngai o, avat um e. Ayu la hung kap vet vinte. Kaji ti ho kaphongdoh hi ni. Ani kap ti gu gam hoi ta. Tun, kei starring nu hung ding hon o. Ma hi, ding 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 neo. Abana, kanao Thangin, loinu, Nunnem tah thithem. Ahin abanin aneopin pa, loi, aneopin pa loinu tiu te. Ama hung dingdoh le kipa min te. Hoineo hin, amin jong chu kahung khom behseh lon, ji hon in amin jong chu kahai di chu le na kan tia. Tuin, insung langa kona thilpeh ding, o phat chu. Kei ban jong in amaho chu mi phat nung la pi le phan te. Ka din dam dam. Ka kichi di tam le. Ka darling sese u kan phone si chu hung hi di dan u hi. Hung dan u hi. Punpi lo, punpi ho. Punpi di ho hi kanu in, keima thutah in, kachate pasal sese jong pon kasilpi ding ahi tin, acha pasal ho sese hung dingdoh masa vo. Kangin neopa. Chule abana amin loupi nom, kapa in amin loupi got ho chu, min lou thum ni, Janggunsei, Janglenmang, Janggoulen. Nahung chung kikhin nailou chun phan te. Tuna banin tunia kin thempu a ipanpi u Pastor pa. Khuchen dola, khosung haosapu, abanin haosapu, Pu Thangbul. Hai Thangyo he. Abanin tun, kapa pute lang hin pe masa ung ting, Pu Onjamang. Abana dingin Pu Tongma, Jammang, kapa pute, Pu Jammang. Abanin Pu Tongmang, Saitu Haosapu, hung lou ham o. Ahung lou le ama chu ikhat tin, kanu te langa, Nu Nemjakhol, kapa Apalai pa. Um tahih jongle kanu Nemjo kol hi kahin pe diu inte. Abanin nute langa kanu Veichin, kanu anaonu, ta hung dingdoh nu hi kanu a u ahi. He Nu Nemchin nahung o. Abana dingin kapi Hoilam. Hallelujah, Pathen loupina chang. Amen. Abana ding kapi Hoilam hung o. Abana Nu Sisi, Nu Nemboi. Nu Sisi hoiya natou tam ong loi. Abana dingin pute lang hon ikigong uvin lang. Pu Jangkhopao. Ya, Pu Jangkhopao. Abanin kapu Thangjang. Abanin kapu Thanggin. Aban banin hung vo. Langa kon hung vo he pu. Langa kon hin. Pu Thangjang Tuinom haosapu. Kapu Thanggin hung lou ham. Achom chom pi chom. Kapu Thanggin a ding jong chu he pu pi jing o. Ama hi kanu sopi ho ahi. Kapu Thanggin ding he pu. Abanin kapu Thangjangam. Pu Thangjangam mang chu. Thangjahao, Thangjangam. Kapu Thangjamang. Kanu anao chatna hi ama hi. Abanin kapu Boilet. Kapu. Abanin kapa Penpi numei ni ahin, kani teu, kani Kholvei, ni Kholvei, ahung thei lou le, U Kim nang hung lah peh o. Abanin kapa min lou ho, Janggunsei, Janglenmang, Janggoulen. Gun hung lou le, Janglenmang. Gogo hung kilou. Janglenmang. Tun abanin, chanute le ajite ho jong hi ponsil khat khat le ponve khat khat kahin pe nom uvin amaho khat. U Thongkholun le U Nemkhoi, alenpen teni. Abanin Thongkholun, Haokip le Nemtineng. Helun. Abana dingin Lucy nu le pa. Banin, Lucy nu le pa, banin Thingboi le Mamang. Chu hin tin abanin, kanu phat pi kitap te. He, he, he. Nang pe deu a chung kisei. Ana thum vin hung doh vin lang, mi hon na hoi dan ui ve sa. Hung kichai toh lhonin tuin houlimna aban jom a, aban ban a hung kitol kit dingin kouna le phat amaho kona ipe in ahi. Kipa umin. Hitabang phat hoi phat pha. Hitabang phat hoi phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Chutah teng le ka u te ho, chuteng le ka nu le ka pa in jong hin seisoh tan hijing jongle, tunia hiche lai muna hung ho jouse, nute pate dol ahin, loi le pai te dol ahin, chutah teng le tu le cha dol ahin, ka nu le ka pa loi te ho ahin, kei loi te ho ahin, ka u te ho adang dang ho, loi te ho jouse ahin, kin lolhin theina dinga hung kalsong ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, aban teng le tuni hin ipi ti sei ding ham, kasei khel ding ham chu kahepon, sap te in genealogy atiuvin. Hiti ho jong khu, mi ho jouse gahet ding le, sopi u le nao gahet dingin katahdoh nomin, ahivangin phat le nikhon eitoh talou jeh u chun, hiche ho jong chu kabol jou tapouvin, ken kagel dan a chu, pate ahilou ahile, ipu lui te ho, Pu Songam ahin, Pu Kamlhu ahin, amaho a kona hin suh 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 a, mi ho jouse mu thei dinga bol ding ti hi, aneopen kahi vang chun, kana lungtup ahin, kasei ding kasei masangin, ajo teng le koi ham neiti gel uvin ati. Numei nga le pasal thum lah a, aneopen pen pa, kamin jong Neopa tia eikou pau chu kahi. Kamin tah vang chu ahi ahile, ka pu Paojadem Minlou Demminthang ahin na. Hichu hin tin, ajo a kahin sei ban chu hin thah lah kit ning kating. Miho jouse gamu thei ding le, ka nu le ka pa hi, amani vang hi sot dia kigel mai thei hin, ahivanga, ipi sei da ham. Nisa lum kon cha tabang kahi lhon tan na. Hia chu amani gagel doh na dinga hi thil tampi ka dong, thil tampi kagel ahin. Ahivangin kagel ho hi tuni in miho jouse gamu thei ding le, gatahlah thei ding chun kabol doh jou tapouvin. Hijeng jongle, bolna ding phat chu um nalai ahin, kibol thotho ding ahi ti jong chu kaga seidoh nom kit hin tin. Chutah tengle, kei hi, kalunggel hi atamin, thu kasei tengle, sei ding seilou ding jong chu kaha hethem ji ahin, hijongle, tuni hin kakipana jal a chu kahin sei hin tin, chutah tengle, aban kahin sei kit ma in, ajo a koi hitam u, kapa sa chim thim hin sei chu na. Kapa hi tuni geiya hi bu jong ahon theilou, me jong ahon theilou, acha jong asem theilou hi na, mi vangpha ahi dan chu. Kapu te na che tengle khun ipi abol ji ham kei jong kahe. Abol thei ding jong kahe. Mi vangpha ahi na. Ajeh chu, hiti ahi jeng vanga chu, Pathen in ahin pui a, tunia hi kum 50 chan gei, ahin pui ahi jeh a chu kaga sei hin tin. Chutah tengle abana, tuni kipa ni ahi jeh in, kalungthim a, apet tah a, eilhisosah a, ahivanga, khonunga, kachanga kaum nikho tengle, kageldoh ji teng, einuisah sah ji thucheng khat kasei nom in. Kaneo lai hin, kei jong hi kum tam chu kahi hih lai in. Ahivang keiho neo lai jeng a chu phat kikhel ahin na. Motbung bazar mi tam ji lai tah khu hin. Ku Christmas von choi in kache uvin. Kanu toh, ka u, katam a katam u hin na, ka u te ho jouse in a um nalai. Christmas von choi kache, um lou hang da hung kong ke. Christmas von choi kache. Kei hi koi te kahi ta ti ham. Mi lah a toh kaga suhlhah ding na. Ajo kaja chu kahet thim thu ahi ta. Von chu toh kakisuhlhah lou a le, te thei hilou. Toh ka chu suhlhah teitei ding hi. Ahile, in kisuhlhah ngam talou. Ahin suhlhah sah tei ding. Motbung bazar le ta. Sut tak! In kisut ngam talou. Sut lou bia kapan. Sut lou tang o. Chapa na chu. Athi kakiti kasut. Dak chala kasut. Dak chala kakichoh ding pa chu kachen aphanai, aphanai. Ama kakichat na chu. Aphanai ta chu Christmas a dia kan kichoh. Hiti chu ahi na. Pa hi, keihon, ipi ti sei da ham, mi dingin ching hih in tin ahilou le. Mi dingin Mi mo tah chu hi mai thei ahi na. Kan Tumai la kap tiri ni. Ti chu ahi. Pa hi, tuni gei hin, ti sei da. Eibo got jongle, kadon got khapon. Eihouse jongle, kadon got khapon. Jouva kaneo lai thusim kahin sei chu, koitama kahin long le, da de ahi na. Na kasut nom e tia chu kichai jeng te, kapa kakichat dan ho chi ti chu ahi. Jongle, Pathen phattheiboh achan chu kaga seidoh nom jeh bou chu kasei na, kasei chu ipi sei da ham. Kachop lele dan chu kathip lou mai thei ahi. Kapa hi, jouva kahin sei bang chun, lhasam tah hi mai thei in tin, Ahilou le mi dingin ngol le lut mai thei in tin na. Min jong mi ngol ati na tam ahi na. Ngol lou chu ngol mai thei, ngol lou chu ngol mai thei. Ahi jeng vangin, keiho hin ja a ta ka nei u, ka sei bang chun ka pa hi, ka kinahpi nau hi hol hen lang, hol um lou, um lou mai thei. Hia chu, ka pa hi mi vangpha ahi, ti chu ka ga sei doh nom ahi. Chutah teng le ka nu hi mi lhaset, sei da, thu khat asei le, kei hin ka nu ka kilo thim dan hin, kei emotional ka hi jin na, thu ka sei teng le ka mo hi so so jin, ka mo ka jin, ka nu ka kilo hi ding dan ahi. Pangja la gamtin gamtang kan sei hin tin. Chutah teng le achaina kei in, achua Pu Jeff in la ahin sah doh ka sim chun, athusim tampi aum in ka sei nom chu ka nu jong hi, tua jou a thusim ahin sei nau chun, ka pi bou in ahin khou kha ahin, ka pa jong ka pi bou in ahin khou kha ahi. Chu sanggat na tol koi lhon. Sanggat na hi lhon chu ka ti ahi. Chu ka la sei doh nom hi ti. Kin hin khial nge. Sanggat na tol koi lhon in ti ka nu le ka pa hi chaga chi ana hi lhon jin. Ka pa hi ka u te ho tun khosunga adang tampi um jong le, insung mi chi kihi jong le ka pa apenpi mong mong hi ana pasal adang ana um lou ahin. Aban le ka nu jong hi ipi ham, nu le pa toh kikimsel a hung kikhou kha lou ahi jeh a chu. Ala a chu sanggat na tol koi lhon in ti hin ka nao hin ahin chila, ajou a Pu Jeff a kai in ahin sem chu ahin sa. Chu ka nao an aneopi hin ahin sem ahin, mipi hon hethem nin lang. Ama hi insung a puna mama jing in, ala hi aman asem hin, keima le keima hung kisei, kei hin ka sponsor ahi. Chu ahi, nu le pa ngailutna jal a chu, ngailutna chu hao val val jeh a chu na, thu sei ding cheng chu ahin kisei thei lou ahin. Chu ala ho khu mipi te hon ana ngai teng u jong le, ka nao asem pa hin ana geldoh a, thu cheng khu phaten ana ngai, tuni a kisei chin thei lou ahi ta. Chu, ana hethem nin lang. Tua hi ama chomkhat kan khial hin ana phat, ana gel lhah na ding a. Tua hi ama ana phat ana kila ve ding. Kan sei tan. Kei insung thusim ahilou le, pu le pa te ho thusim ka sei ji teng le, ka thi asoh nom jin, khopi kol nom jong chun khat le ka sei in, pu le pa te ho jouse geldohna ka nei in, chua jong chun ka boi deh chale in. Hijongle tuni hi insung thusim tampi chu ka sei nom in, sei da tang ka ting. Nu le ka pa hi aneopen ka hi jeh in, iti sei da, iti kisei da, ka ngai behseh in na, chomcha chang kikhen thei lou hin. Gollhangpi ka hi gei a ka nu koma ka numa, ka nu noi ka tham tham nalai hin chu ka hi. Ka ngai behseh in, ipi sei da ham. Akum hon ahung tam cheh cheh le, ka lungthim hin khatvei vei le ka thisah jin. Hia chu, ahilou ding ding ko ka gel jeh a, thi ka ga sosah ji. Ka sosah kiti le, lila ho tabang vang ka hi poi na. Chu, i sei da ha, ahung ding ding, chu lai, ka ha gel behseh in ka lhoi na po jou in na. Ka mo ka ji in, tin achaina kei kei in. Ka u te ho jouse chunga kipa thu ka sei jin, chutah teng le ka nu te dol, ka pa te dol jouse chunga kipa thu ka sei in, Chuti teng le, kipa thu kasei ni hi kasei ding lel ding ham kasei vah ding ham chu kahepon, achan kei kei in kangah na dingin, song kitunna khun ve leu hen, aphupi a khun insung mite seh seh jong hilou, insung mite jouse kati ahi. Kiti, akhengpan jong ahilou le, ahung ve ho jousen jong insung mite ati le, insung mite jouse ahop tah chu le em ati in. Kin jouse ho kajaosah ahi. Jouse chu ipi dinga kajaosah kho kho ham ti ahile, ama tilou a, apang lou kiti mong mong jong umlou na. Eia kona, itute, ichate dol, ithisan kinaipi, khosung, insa, inlhang, ti umlou, apang lou kiti mong mong umlou jeh a chu, kipana jal a chu insung mite ho jouse, kati a, songa ho kajihsah ahi, ti jong chu achaina kei kei kaga sei hin tin, chuti teng ngaidam kathum nom chu, ajo a jong kasei tan, kei insunga, kachate ni, pasal teni seh seh aum a, kajinu um a, insung thusim kasei jong kakap kap jing ji hi na, jing ni hethem ding hin tin. Tunia hi, thil melse tah chu ahi na, mipi ahilou le, i u le nao, i ngailu masanga, i mitlhi ga sosa ga kap kiti hi, kei dinga jong chu jachat um tah ahi. Hijeng jongle, ipi ti sei kaha, kanu le kapa kangaina hi, aneo pen kahina ahi, neina hethem pi diu vang chu katao na nom hin tin, tampi kahin sei in, kahin sei ho chu, akijop thei um in tin, akijop mo um in tin, sei ding um in tin, sei lou ding um in tin, kalunggel bang le kakikhuhna bang in jong kasei thei kit ji ta hi in. Kalunggel a chu tampi kagel ahin, phat ijat ham khat kagel a, kahung dindoh ahin, ahivang kahung dindoh le hiti chu ahitai. Hijongle, kasei ho jouse hi, kipana jal a sei ahi, kipana jal a mitlhi so ahi, ti pa joh ahi. Neina hetpi diu in jong katao na nom in, chuti teng le achaina kei kei in, kanu le kapan, tunia insung miten, u le nao in, thil kahin bol ho jouse hi alasam um in tin, ahilou le, ipi ti sei kaha, nangni gel lou bang jong chu um in tin, um hih in tin, hijongle, hiho jouse hi, kipana jal a, nasan lhon a, tunia pat a hi, la kahin sem banga chu, Pathen in, lim bang hin hei in tin, gentheina tol koi na kul hon, hung lhung tei nante kati ahin, hung lhung tai, tia jong nalah hon ding ahi ti jong kachaina kei a kahin sei hin tin, kasei kit kasei vang kingaidam un tin, hin phat kahin lah na, hichan chu hitante, kakipah e. Kipa umin. Tuni kanu le kapa kichen kal kum 50 lhinna program hung kigonna pat a tuchan pha hin puiu Pathen ahi ti heuvin, hijeh chun amasapen in Pau Pathen hatchungnung chu thangvahna kahin pen ahi. Hitalhon chun, kanu le kapa thusim hi sei ding atam thim in, ju le alunghan lhon louna dingin, kum 50 damsel a Pathen in hinkho apeh lhon hi ken jong loupi kasa in, Pathen kathangvah in, hijeh chun phone khat hin chilpeh lhon ta ding kati. Kei masanga hin seipa, aneopen, neopa hi. Ama hi lunggel hanin, asei ding khatcha asei lou. Asei lha lou ahitai. Lunggel atam behseh. Ahijongle, ana ngaithem u tin. Kei jong hi ama tabang kahi ding ham vang chu kahepon. Ahin tuni kanu houlim chu kangai jin ahile, ching kasa behseh in, achesa phat ho hi, seilouva pha dingin kagel in ahile, athah ben kanu chung hin kipa thu kahin sei in ahi. Jingkah matah hi kache le, thil ajuh in, numei chapang khat hin thil ahung chon. He Pu Zelda khat neipe o tile, tu jing pi tai phem Zelda. Ahile, ol ol in akihoupi pi in, bu naneo tam boi tile, hinge pu kane tauve tile, o, kei kathem mo tai. Kapa hin khuman chu ti. Lungset um tah jong chu. Nilhah la kiseimo thim pat na hu kua iga chol le, hepa kua khat in pe u ahile, eiham, keiham khat chu ipe ina, koi tabang numei chapang ho chi. Tunia dinga kitup chat a kasem ahi. Dang ka hi. Yo, ga sei. Akicha lou jong umlou. Keiho kho a thil joh ho hi anal a nal thei u. Anal ngal thil ajoh u. WhatsApp man so vin, kholem a thil joh ho rate akibang poi. Ahi thei le a thil joh jong a rate kibang a joh ding thil pha ding. Hiti hin hinkho an mang mang hon in. Tunin kanu jong ajon an sei tan, lunglen tah in. Hiche insunga kahung lut hi, kakisihna tin mu cha umpoi ati. Achunga kipa thu kahin sei in, ama jong Pathen kathangvah e. Minu lolhing. Minu, mipa kitah ahi. Kapa jong hi tun ve leu chun, ahi ti vang thika bol lai chu akhoh le, ana kigol lhen sah jong bai tah ahi. Kei jong thama kahet thim thim ji. Ahivang chun, Pathen thilgon kiti hi Pathen amo gon gon ahipoi. Mi khat in gunchu tah lung agel a, mi khat in Pathen lunglhaina dinga Pathen thilpha khat ajampi theina dinga hi, mi hetlou a mi ijat ham khat mitlhi asen a mi ijat ham khat in Pathen anga ana tao ji ahi ti kamun. Avel in kanu chunga kipa thu kasei e. Hiche hin tuna kanu le kapa hi kum 50 lhinna anniversary song aphu thei lhon a, mang talou ding hiche leiset dam kah a ti chu boldoh um ding, kipana ngen sin ahi. Aboncha kipana ahi. Ahung ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin phongin, kakipah e ting ting na masang uva chu ti nui nui lang, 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 long uicha mi ngol kha uva hung ding ta nui nui ti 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 uva ya chu. Aka ang jin sei uva. Khat le ni hung ho ding hung hung tin. Mi na akilom lou se, isei doh uva hile, Pakai minin kingaidam un tin, keima kahung houlimna chan chu tante, kakipah e. Amasan tuni hitabang phat pha, hinkho mantam tah damna eihin peuva, kapa loi le gol ho ahin, chule tunia kin thempu pastor pa ahin, chule khosunga houbung lamkai ho jouse, sah le lhanga u le nao, kei loi le gol, tunia hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Kipa thu seilou ding ham, kou tia ho sei jouse jong chu alhingset in kangaito tan, tuni hi keima lunggel tah hin thil tamtah kageldoh in, kipa nikho hi jeh hin gentheina thu jong kisei pontin. Kakipah lheh jengin, tunia hung kalsong ho, nei ngailut nau hi kagel in ahile, avel vel in nachung uva kipa thu sei joulou kahin phongin, Pathen in na insung cheh uva phattheina hin boh tauhen. Tunin hiche insung hi kilhasam henlang, kihatmo bilbel henlang, kigenthei jongle, genthei ni, kipa ni, lhaset ni, ahiloule tohlal thamlal ni in, u le nao nei ngailutna ho hi kaven ahile, loupi kasa mama jengin, sei ding kop bei hel hin, nachung uva kipa thu kahin sei nom in ahi. Tunin, tumasang chun kin le dong ho hi, tuni, mi a dingin ima ahi jongle, insunga ka u te jouse ahin, keini aneo pen hi hon jongleng, adang dang jong chun tamtah gel in tin, chule kin kana gel khat na hin, mihem hin genthei jeh in kalung aneo pon, kin thupi kasah pen hi kahinkhoa Pathen in damna eipeh a, insung, i u i nao, khosung vengsung, mi jouse toh kilungset tah a um a, kingailu tah a um ding ti hi kin jong ga kiti mai le, hilai insung kahung lhun nia kipat na kana gel khat chu ahin. Tunin kanun ahin sei ma hile, gentheina tamtah um jongle genthei kakisa pon. Katoh lal, katham lal ahin, chule katoh jou lou dinga kilom ho hijongle, hitichun ka u te jouse toh kabol thei louna ho a jong, amaho jouse lungset kachangin, kei hin ka u te ho khosunga hin, Khulip khosung hi ga kiti mai le, chapang cha hijongle, insung khat, u le nao, sopi khat, chapang cha kahi vang hin, ka pu te ho, kei hin masanga ana mollim sa ta ho, tua adam nalai cheng ho, amin ho hi kakidoh jin. Pathen lungset jal hin atam behseh jin, kamelchih jou ji pon. Hiche jeh hin ka inneipu hin avel vel in kachunga abang le ahung lunghang jin. Kajite ho hi tua kei masang tah a hung ding ka upa chu, ama hi kamfal in adang tamtah aseina sei le, keini kisei phatna thu a kasei pon. Adang a, adang hi phasoh kei ahivanga ham lou hi. Hiche ken namna cheh uva phatechan na ngai uva phamo kasah pen khat. Kihou lou, ahivang lunga kilungset thei. Chuchu ahin. Insunga hin aneo pen kahi vangin, imacha kanei lou vangin ka u te ho kom hin kangaichat, katoh nom, katham nom um jongle, mi chun athum toh hi kei thum tho lou. Chuchu nei nei uvam kati le, henge ti le kakilah le hi jing. A i masang, ipi masang uva kakilah jing tan. Eiho hi, ipi jeh a chuchu kahin seidoh ham tia ahile, khosunga hin, insunga hin, ka u te ho jouse, kei sanga neo jo um pon, nangho lungset kachan hi kaven ahile, tunin vangpha jong kakisa in, chapang cha hijongleng, nangho jousen nei lungsetna jal uvin, Pathen jong kahin thangvah kit in ahi. Tunin hiche kin ahin, kapa hi, ama hin khu thusim mi sei ding ahile, kei hin jong apa nang sei ding dimset man kisei tapon tin. Ken ama koma kana sei khat hi, kapu te ho ahin tunin, kapu te hon jong nei het lou mai thei u, ken jong kahe behseh ahiuvin. Hijongle kihet them diu hin tin, kapu te ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, kapa hi, ama jong ana lunghang hih hen lang. Ama hi keima lunggel tah in, hijong hi maithei hi. Misin hatah, misin nop tah in tun alengdoh tan, chuche ipi jeh ham. Mi hinkho dinga hah pen hi ilunghan pet tah a nem hiuva idon thei, idonbut thei le, chuchu hi ama lunglhai chu. Chujeh hin ahahna tamtah um vangin, pa hi leiset chunga dingin, ahilouleh imit na imu thei dingin inu le ipa hi, mimo bilbel henlang lhasam bilbel jongle, i Pathen bana tah ahi ti hi. Jeh hin ka u te ho jouse ahin, achate ho jouse ahilouleh khosung ti hin ngailutna ahilouleh abolkhel, aseikhel, aseilhinglel, atoh dinga kilom, pa hina a asei dinga kilom, aboldoh jou lou vang dimset ahi, ahivangin ngailutna jal in hiti ho jouse hi ka u te ho ahin, chule adang dang ho ahin akisungim him jin ahile chu ahi. Kave jin ahile nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah kit in. Tunin hitobang kin ho hi, hiti hin kimang intin ahilouleh um de o ti hi, akile phat ho hi ana kimang kha lal ding ham ti hin kei jong lhasam kahi vangin, Pathen in itaonau asangin, Pathen in kataona jong asangin, tunin ahung dinga kilom ho jouse jong lamka tuika boina hahsatna umlouva, ahilouleh aloi le agol ho jouse jong boina hahsatna umlouva kipah tah a i umkhom hi ken jong kipana maicham kasem nomin, koitobang tunia hung kikhom ho jouse in jong kipana maicham kasem nom uva ahile, ken kabol phat se, lai sunga ho kahin koi ding ti chu kahin seidoh nom hi intin. Chule kapa te ho hi, ana mollimsa ho hi kapa te thum le li langa um tan, hijongle lhasetna dinga kasei ahipon, kanu te ho jong aum tan khosunga hin, ahivangin, kanu te ho khat le ni jong ahin um lai jin. Kapa sanga ka tunia happy 50 anniversary kimanna ama sanga nui lang, ama sanga dong ho hile, ana chuti tan tin. Kipa nikho ahi jeh hin, kakipah in amaho jouseu, kanu te umlou ho hin, nangho jong geldohna ahilouleh phatmona hilouva, tuni ikipa nau hi nangho a dinga jong kipana asona ding hi ken jong keima chamtah in pon khat khat kahin silpeh nom uvin. Kapa Paojang aum tapon, adang dang jong aum tapon hijongle. Kapa chunga, achung langa hon, tunin kipana nikho ahi jeh in, nangho in jong kipana lolhingsetna nangho hinkho a jong nakilah diu ti hi ken kadeisah penpen khat ahin, kapa sanga dong jo ho, kapeh theilou ho hin, neocha khat gasei be leng, phatmosahna hilouvin, Pathen in damna eipeh uva ahile, igon uva ahile nangho jong iman diu jeh hin, tunin kapa, kanu le kapa achunga ti tautin, vangset umtah ti diham, vangphat umtah ti diham. Langol a kapa jong thei tapon, ahung theilou vangin nikhat kache lhonin kasei nan, kani jong thei tapon, janin jong kasei nan. Ahijongle, tunin ama hung thei hijongle, kanu jong ahungin kakipah lheh jengin, kou hin neuvin, hin koudoh masa uvin e, akhatna kapa toh pu hung dingdoh henlang, anina a, kapa um thei hijongle kanu adam nalai jin, henu hung dingdoh, kang kang a. Pon hin silpeh o. Kanu Veibul jong hung dingdoh le kipa um inte. Kapa u hi a, ama hi adam vangin achat le thei tapon, ahivang kanu ahung jeh a chu kapa teni mel a kahin peh ahi. Hi chi. Hello, baby. Kanu Veibul chu hoilanga che ahi mo? Ju la kipe thou na. Kipa thu, kipa maicham kahin simna hichan chu hintin, mihem hina a kasei khel, kasei lhinglel, kasei val um jongle, nangho le Pathen koma ngaidam kahin thum e, kei phat hichan chu tante. Insung mite a kona houlimna hichan chu ana hintin, Pathen vahchoi la khat ana ngai hitiuvin, nungah Veineilam, aman Pathen vahchoi la khat ahin sahpeh uvintin, hijou a hin seibung chun insung mite phatbi sunga phat hin lobe ding ho chu, ama, khatna in Pu Lunthang, Pu Letthang, chuteng le insunga chanute ho. Amaho cheng thum chun ban neicha phat hin lopi pai diu hintin, tuin Pathen vahchoi la ana ngai u hite. Phat, ama phat hi themkhat kan bel ne hethem uvin lang, aphat thum jong atamin chuteng le, kapi le kapu, eihelou um ding hin kapu a unu adam cheng thum ahiuvin na. Alenpen nu, mounu, alenpen kahin. Ajeh chu eihe tamin, eihelou jong um ding hin, chujeh a chu kei le kei kahung kiseidoh hin. Pute lang, alang, kapi lang, kapu lang, kapute ho jong eihelou jong um ding hin na. Atamjo chu neihet diu hin. Ka pau hung ding didol tah ahin, ahinla ama pel theilou kinkhoh anei jeh a hung theilou jeh a kei kahung ding ahin. Ka pi le ka pu hitabang phat aneina dinga hi imacha kana hepon. Inna kholai lenga ka pu hi ahungin, hitabang 50 anniversary kaman ding ahi atin. Kidang kasah lhonin, kidang sah a hepu kipa sah a hitabang kum 50 jen damsel a na um thei lhon hi ivet da le kipa um vale kakiti lhonin. Tuni Pathen in alungsetna hon imacha kabol thei peh umpon, Pathen in amabana jong hinkho aneisun lhona jong Pathen in phattheiboh intin, tuni a dinga tute hina a keini jong kachanu toh ponve khat toh ponsil khat kahin silpeh nomin, Pathen in phattheiboh lhon intin, tuni kei phat chu chan chu tante, seikhel um le eingaidam. Chule ama hi kei jong hi, amaho hi, Pu Ngamjang kaga ti ji. Ama inu Nu Hoikho kaga ti ji. Ipi ham tia ahile, 1972 a, ama di 70 a kichen, kei 74 a Khulema lekha sim a kana chen. Lekha sim a mi thum mi li kana kisuto uvin. Ka kisuto pi ho jouse chu Khulema nupi ho jouse, hepu, hepi tiu le. Kei jong chu kichapang thim nalai. Amaho sese ka thoi, tuna amaho hi. Hepi, hepu kan ti doh a. Achaina nga chu, amaho insung chate ho khat, Khulep te numei khat toh kahung kichen kit le, ti dan a chu hung doh kai tan kati. Ti chu hin tin, kipa min, tuni hin, leiset chu hin boina tamtah, na hahsatna tamtah, mihem lunggel jat chom chom hin, tuna hitabang. Ineinu le ineipan, apen hon a pat a kum 50 hilouvin, ajinei ni hon a pat a kum 50 chan gei, loupi tah a ama hon hi ga gel a ahile, tuna mi jat hi atamjo ha imu lou diu tahsan um e. Pathen a lungset hon dan chu. Ajeh chu, akichan kal a pat a tuni kum 50 man thula, amani hi kum 70 chu lang se ta chu. Akum atam atam ta tulai kum a ni a kati. Tulai a kum 70, kum 80 hi ti chu tonna hi pura, amani hi kum 80 nai lam chia ahin tan. Pathen in isan a lungset ham ti pa themkhat ga sei nom in e. Jingkah hi party lamkai hung a cha la ga pan tuna Senapati meeting le tam ka che le ka nu le ka pa kum 50 kicheng ding hin. I ka che lou khon ding nang nu nang pa nunga gollhang ba nunga nupi upa kichai pi kibol i che lou khon e ti le ka gel gel le. Mi ni bang ngailu kiche lou le di ta pon ta ngailu nei ta ka hon to nan su nan lou de he. He chu na kichen non kum 50 hin ka kilhon in na chate na tute to kin loupi le nei niu le, me bel len tah na kihon na diu, na ga kiso le ne khom niu ahi. Ka neipin bel pheng khat nan choi pi hon chi hung pen tin, aban tin ka sopinu jong bel pum khat nan choi chi hung pen tin, hung hong o. Tuna ha gol va loupi tai bol kin ve tha he. Hitabang kin loupi tah Pathen in phatthei boh hon a, tuna kum 10, akichen kal hon kum 50 lhin jou a, achate, atute, amouten, hitabang kin loupi agonpiu hi ka kipapi lheh jengin, keima le ka insung miten jong. Hiteng le, keima pastor hi jong lang, ahung lung phat ho jong, akum tam nung hon jong le, atute, achate hin, amani kah Pathen chamleng lungmonna pe jing tan tia chaina kasei e, ka kipah e. Thang Simunnom Khosapur. Pam he jengin, masan, mihem, ama kum jeng jong, kum 50 lhin lou a loi le gol tamtah eidalha umin, tuni aman kichen, amanin, kichenna kal, kum 50 lhinna, an lhonna damsel a, hitabang phat pha amu thei jeh in, Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Golcha kiti hi, aphat phat na gol khat na tum jin. Keini lekha kana sim bom lhon in. Ahile, school kai hon lai hin, ama hi, neo lai, tuchan geiya hi, atha han a han in. Atahsa hi. Hichun, lekha school kakai hon lai le, tulai hin min thepna mi kija hin. Keiho school kai lai chu, ahan hat chu kija ahi. Hilai khang chu kana chang lhon in. Ama hin eilungset dan chu, kum khat chu, hetsil lou le. Chang e, abon nang kila to, nang ne kan thei jen me tin, abon ne ipi. Hitabang a chu, en te ta hin kum kimang hi. Tin, tin, achaina hi, kasei nom khat chu le, ama hi nei, chu lekha sim lai chu, lekha kasim, ahivang sappao chang a cha kitho thei lou, tuni geiya kitho thei lou lai, ahivang ama hin sappao tho nom behseh in. Tuni geiya ama hin sumil lou khat hi, ama title khat hi, Khullen mang khat hi jap jap jin. Adin doh ahile, sappao helou pa hin, sappao chang khat chang ni beh chu, ame tha lou le, thum thei lou khat hi, hichu ama hina khat hi. Hichu kasei in tin, kipana jal a hi, kum 50 lhinna hi, kadin doh lou ahile, kei le eikitoh hilou ding jeh chu, phat chomcha kaman in tin, mihem hina jal a, seikhel seival ama le, kingaidam hung tin, akiteng teni jong, damsel lhon hen. Tua ahoulim ding hi insunga chanute ahin, amaho hung houlim chai chai teng le Pathen vahchoi la Pa Jeff a kona Pathen vahchoi la khat eisahpeh uvin, ajeh chu insung mite deisah ahin, ijou lam teng jongle ijou a lapi pen jong chu. avel a isahpi kit diu, ti chu hetsahna kahin temna masa u hintin, tuin insung chanute phat napeuvin ahi. Mipi ho jouse, kanu le kapa, insung mite ho ngailutna hung ho jouse, kei jong achanu tah pen hina jal in, nabonchauvin chibai salam kapeh jou lou jeh uvin nabonchauvin salam kahin peuve. Tunin ken thu tamtah sei pong katin, achate hon kapa penpi numei thum ahin khat um tahih jongle, ama cha numei nga kahiuvin khat um tapon, tuhin li kaum uvin, keiho chengse in, kanaote ho, pasal ho thum jong numei ho sese jong nabon hung dingdoh uvin lang, ken kanu le kapa hin silbeh ing katin, kanao, aban ban a tah chu thong kilhah diu, kathilpeh ho hijongle neocha cha ngailutna jal a kahin peh diu ahi. Katun ka u in chu, khosunga chanute phat aman kila ti kyo. Thil kyo. Ken kanu le kapa kasilpeh ding, neipi in Lalpu le Thingneo silpeh ti ta, aneo penpen a kahung kilhah diu ahi, aban ban a. Hauthangin le Kauthem hoiya dong hon ham. Neopa jong. Paneo. Thilpeh kanei nom jeh uvin, naumna mun a hung loi chalo. Hauthangin, Kauthem. Ka u, ka sopi hi numei ho, ka mo teu hi aphamo jong um pon, ahoimo jong um pon, ka u te jong apha soh kei uvin, ka nao te ni jong apha soh kei uvin, chua chu ka u alenpen nun, ka nu le ka pa hin pe ding, ken ka nao neopa le Hoineo kan pe ding, ka u neipi in, Mangchanu le, Kaulhungpai Mangchanu le pan pe ding, ka u neipi in, Kaulalpu te ni na, ape ding ahi, hitia chu ni nia kahung kihom u ahi e. Tua ngailutnu le pa. Na kisan u le chi thu thu jing u. Stage aneo va le. Abana Kaulhungboi phat. Kauthangin jong hi, tu chunga hi imu man khalou ahi. Mangchanu, Kauthem la. Ha, umlou le, ka u Thangin in lahpeh tante, phat akino val ta chi. Keima hung kipe tange. Amaho, ban ban in hung kipe tauvin tin, Pathen lungsetna ichang uvin. Tunia sana dangka a choh theilou hinkho mantam tah kum 50 hin chan hin pilhon i Pau Pathen, amasapen in thangvahna kahin pen, kanu le kapa chunga jong kipa thu kahin seijin. Chuteng le tunia hung kikhom ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Tua chu hile insung numei ho. Kanu le kapa a dinga achate ahin. Tua hi insung boma numei ho sese in, kanu le kapa in kum 50 alhinna hon, agolvah ni hon, chanu ten jong kamu thei jeh u hin thilpeh lentah kapeh nom uvin. Chanu te sese in sum kan dong khom uvin hiti chun, thil kan sohpeh uvin tuin, chanu te, tunia chanu te sese insung mi, chanu te sese nabonchauvin lang ahung dingdoh uvin lang, thil jong chu hin joidoh uvin lang. Chanu te sese hilanga hung leu chun kipa um inte, hoilai lai nom u ham. Hung doh, hung doh sa. Hung doh, hung doh. I pon chu kipa, lim dong i kila ding chu. Tunia chanu te sese in thilpeh kahin nei diu. Lim kahung kilah le keiho phat chu hichan chu hidai tai chu. Peh nau chu kakino behseh ve, kapeh hai jong ni umin. Kani u hi ni ahi, thum ahin khat nu chu ana thi tan, achanu ahungin lungset tah a nomna kon hung ding toh le chu phat te. Nihatning chanu. Uti neng, lungset tah in lang hin jon le chun phat te. Achi tai ati na. Ale, ute langa, kapa ute langa, pi Lhilhing kahai uve, ama jong chu hung le phat te. Akit le, tuni kanu le kapa kichenna 50 anniversary manna kahin. Ana kichen han kum a kah chu kei kapa Paodam hin kah chu tuchan gei hin nikoi nalai in. Chanu te lah a aning in. Hiti chan kah na nakoi pa hi ponsil khat beh kasilpi ding ahi. Akah jong chu kasimdoh ding ahi atin tun. Amani hung dingdoh hen o. Kapa hoilai a nom ham hung o. Aloupi behseh jingin kei jong kakipah behseh jeh a chu, hiche chu tahlang lou ding kanop lou jeh a chu kahin sei ahin na. Hiche kanu le kapa hiche 50 anniversary di thu kasei lai tauva hin, hiche kamin phah uva ahile, hiche card hi aga lau kasim le amani jong atahsan lou hi card kijih dan ho jong na. Akijih dan mong mong chan kahin sim ding langa jong khat akitah in ave thei, ave nom nom na ave thei u. Kigopna theng, akouna kah hi kapa in, kapa Paodam ana kouna hi, Paongo langa ana kouna ahin na, chulai hi Christian jong ana tam nailou ahi jin na. Ngailut umtah Paokhodem Christian. Milun Paojadem chapa tahpen. ST Tangpa Ngamkhojang Haokip le T Lanu Hoikhohing Haokip. Milun Sonkhojang chanu Amilainu Tolphei NCC tarik 22 1 71 Tuesday ni jinglam nidan 10:30 AM a Khulip Baptist houin a dan thenga kigopna anei lhon ding ahin, lungset tah in nang le na insung mite neihung lhahpeh uvin tia tep nahiuve. Lhunkim ni date 21/1/71 Thursday. Kigop nikho date 12/1/71 Friday. Agom ding Pastor Chongkhule. Ahin temtu ST Lanu Neikhoning, ST Tangpa Lunkhopao, ST Lanu Lheikhonem, L Tangpa Paokhodem, Khulip Village. Ina lai hi. Aloupi val jin na, chijeh chu, che kapa hi ka u alenpen pa loinu ahin, hichea chu. Aloupi, ka u pa jinu na, apa ahin. Hia chu amani ngailut tah ama jong hilou, ana koi ahin na. Hia chu loupi behseh jingin chea chu tunia hiche hi simdoh lou ding kanom pon na. Phat kibichin lai ta hijongle, kei chu hin ting ting kaphat chan chu. Hung pa. Chukit le, Pa Ngamthang le, kanu Sisi jong hi, kanu he. Kipa um lheh jeng e. Tuni kikhom mo tam uvin. Kikhom mo jouse hi ngai u le kipa soh kei e. Pu Ngamjang Haokip. Ama, kum 50 gei. Ajinu toh, nikho kikima hung hi. Ache nikho hi, kijao da kha khan te kata hi. Kahei jongle ka diary ho kasim jiji. Abe jiji. Kiboi behseh jeh chun. Program hi kum nom nom jin. Tuni hi tamtam jongle, kajinu ahin, kachate lah a neopen pa Haokip, kajinu toh, tuteni toh kahung in, ama jouse toh kimuto, kakipah lheh jengin, hitobang kin loupi bolnauva, pentah ahi, keiho minister a pentah, Pu Khuptinlal Hangsing. Ama jong kipa um lheh jengin, kaginchat lou beh khat kaga mu kit in, Thangjang hi, Pu Samkang pa hi. Kuki te lah a leader lui loi tah ahitan. Tuni chan a tuma chu, ahin kahung jao thei ahi. Kakipapi lheh, ipi lam tah kineina ni hung kahe. Jongle lamkai a pat a chana hung leng lou vang, ipi lam tah vang hin ti kati e. Ngailutna vang sang hin ti kati. Ama mai kamu jong kakipah in. Hi, khat ni chun, Leimatak area ho in. Chu si hun. Government thupi tah. Isopi pau Palal, District Council a Vice Chairman pa le Thangboi, amaho loi, lamkai ni jou jong tin tournament lentah bol uvin. Koiman doh lou vang chu, kaloi kol ho pa ma hin. Tuni le hin, kum dang, kum 50 lhinna, kichen ka kum 50 lhinna hi. Ka jao ni ti chu kasei le. Tuni dong hi jao le. Kipana hi. Ngamjang hi, Aiwa, Upa Lethang. Lethang ti hi, ani ma ga sung khangdong sunga ti mai ma, mai a ta ke. Ti mai a ta ke. Sisa tu la nga keiho. Pastor Olmang toh, Lethang toh keiho hi. Lolbung te khu, gel gum doh kana doh a. La lekha khu kana sim doh hi. Ai tu la nga keiho thum se se hi. Het dan hi. Tuni ama khu, min, mai kamu teng le, i khangdai ho kigel lou ji. Anom ji in, bana, Ngamjang hi. Samlum ta se dang, Ngamjang kiti hi, Ngamjang hi. Jana jang hat, hat koimacha kicha lou hi. Isung vai pui jong le, lhang sung vai pui jong le. Monpi ama hi, Saitulang, Saitulang percent hi, mi pu pu, mo pan jou lou hi. Keiho lhang, kivaipo le, mun dang kivaipo kikhai mi. Keiho lhang ngai tha jong, ngai jam a. Hansa nung ngai jam a. So, Ngamjang hi, ama nu mo dam lou ahi. Percent kaisa, kaisa jeng jeng. Ama nu pu lai le, ama sang lai le, tu lai kagel kah ji le. Ngamjang lhang percent ana pan lai chu. Kagel lou ji ni. Ata haosa Pu Thaithang holoi hi chapang nalai inte. Keiho Pu Thaithang holoi, Ngamjang te ho hi. Develet Olmang, tuni kamu hi. Moi kagel lou jing jing jin, tuna Ngamjang hi. Kasei bou imacha kithopi jou hih jongle. Kum 50 lhin hi, kipah lheh jengin. Kum hi chan, i support, i support ja, imacha mo mo hi, kapumpi lou tamtah kagel, kagel le. Lou chun, chapa khat, sipai a na het pa chu en, ti hung ding lou khat chu. Sipai hung bol in. Achi chun kibol le, nil mo mo kahi ni la ni. Chu kaga gel, ngailutna thu a chu. Kaga sei thu hin tin, Pathen in phat pha piu le, abana jong. Thu thei thei kithu thu tin, chule, tute chate ho jong. Sem thei thei. Jong kithu khom u tin, sem khom u ti. Chu, tuna kikhom ho jouse hin, Ngamjang toh, kakihopna ham thu, Pu Lethang ho, Pastor Olmang ho, chilhang a kingailut thu kana, hinkho kana man ho, ham lamkai a kana pan ho chu, seidoh lou ding kanop lou a, kan seidoh in tin, Tampi tah kahin sei, kasei khel lou da, Pathen in ngaidam tauhen, kipah e. Pu Ngamjang, pute phat hi intin, amaho hung kichai teng le, Pa Demkholal, pute hi intin. Ai, bang phat phai piuva, Pathen kahin thangvah masapen in e. Tuni hin pute akitia le, ahen khu khu ding, khomul thei thu ding, hung hen le kilom ahin. Hijongle, khang kiphasam te kahi jeh u chun kei, achapang pen hijongle, ka u Ngamjang, mi tamtah na apu, apa hita jongle, kei dinga hi ka u, ka ni cha hi jeh chu ka u hung hi di jeh chun, heu kan ti ding in japi hi un lang. Ka u Ngamjang teni, kin jeh a, tuna apute, apenna te, keiho hung kisei mai leng, thingkang te kahiuvin. Jongle kei sanga tahjol kapa, insunga thusei thei kapa umna ma jongle, kei hi ka u Ngamjang, asilpi sung kon ting kating. Ahijeh chu kei kahung din ahin, hijeh chu kiphalam lou beh a kahung din jeng ahi. Tuni hin ka u Ngamjang hi gasei tadi leng, amangsa kiholdoh tabang kahiuvin. Ajeh chu ka u Ngamjang hin, apute jong akhohsah pon, apute jong atute chu kakhohsah dih pon. Kikhohsah lou tah chu cheng khom, na cheng, gamla le na cheng kahi jeh u chun, atuten jong apute hebehseh lou, aputen jong atute manghil deh chet kahi tauvin. Ana na in ka u Lheineo lamkai nan, koi lam gei tau ka u Lheineo chu. Ama lamkaina hon apute keiho hi, hung phetdoh thouvin, hijeh in ka u Lheineo chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Aban le ka u Ngamjang anu chu kei dinga kani ahin. Kapate dinga ani hitan, kani Hatkhonem chu hile, kin jong kaha het behseh tapon, kakholang uva chun ahung jin kaneo lai in. Ama, athusei, seidoh ji khat in sei tadi na. Alunghanna pen a sei hi chule kalungsa behseh in ati jin. Hichu, chi bou bou chu kamelchin, adang ho vang chu neo lai hi chun, kahe dih pon. Aban le ka u Lalpu toh, amin kana ja jingin. Amel vang chu kana mu dih pon. Aban le ka u Thanggin, koi lang gei ta. Ka u Thanggin hi kei pa min lou ahin. Kani Hatkhonem chu, mi kho khat hi mai thei intin. Atute, ama chaten, kapa min chu lou le kilom tah hin. Atute joh alosah kit in le kani abol theina khat jong ahi tin katahsan e, kalai. Chule tuni hin, ka u Ngamjang hin, apute hi asumil pon, tunung tuban jongle, ipi akibol jou chu kahe dih pouvin. Aman jong itobang ipi abol jou ding chu asei thei tapon tuni hin, khanggui atan dih sa ting kating. Akihe kha pha talou chu tunin kakihe thei jin ahile, ka u Ngamjang le ka u Hoi chunga kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin, ahsi le khat hi mo, solam miching ho chun, gam thum a kona hung ahi ti bang, keiho kho jong hi, apute, ka u Ngamjang pute hi, kho thum a kona hung kahiuvin. Akhatna chu Kholmun ahin, anina chu Zalenmun ahin, kei Zalenmun kahin, abana, athumna chun Langol a pat hung kahiuvin. Kho thum a kona hung kahiuvin, hijeh chun, ka u Ngamjang teni hi, lim kahin kilahpi diu. Thuseina chu ichan chu hintin, apute in sumil lou jeh uvin, achung hun a hin kipa thu kahin seiyin. Tuin akum chat chu kahepon, 70 adam hon jongle, kum 80 beh, 90 beh dam hon hen lang, kum 80 hi jongle, 90, 100 beh dam hon hen ti chu puten kaphat thei pon uve. Hiche toh lhon chun, ka u nu le ka nu Lhing in, pon khat toh, pon khat khat hin silpeh hon intin, hiam a thilpha bolna hon. Chuchu lim kahung kilah u le apute, ka u Ngamjang apute, asungkon, kasilpi sungkon ahi jeh chun, keiho bol thei. Midangte chun thilpeh lenpi pi pen keiho vaicha genthei kei jeh chun, kaphatah hung kei jeh chun kabol thei sunsun u. Kipa jal a kahin bol thei u ichan chu hinte. Dam kum kho kibena dinga pute, apenna puten kahin bol thei sun u ichan chu hinte, kakipah uve. Hichan gei eipui uva le, ka u teni kum 50 akichen kel hon. Damsel a eimusah uva, Hatchungnung Pathen kathangvah e. Mipi hon nalungdamna lou diu khat chu, ka u te ho jong aumin, ahivangin, amaho in, Kei chu amaho sopi lah a alen pen ji kahi jeh a chu ka inneipu um ta hih jongle, ken then kahon lou va ahile, Kau Thangjang jong, Kau Thangmang jong ading nom, ading ngam hon pon, chujeh a chu numei hijongle kei kahin din masat ahi. Amasapen in, tuni nikho a ka u teni, mihem hin ahatmona le dammona beiseina tamtah akinoh jingin mihem hin. Ka u Nukang jong hi vei ni vei thum thi khel ahin. Ahivangin Pathen in ahinkho ahin hoipeh a, tuni nikho a hichan gei amu thei hon jeh in, achung hon a kakipah in, hichan gei hin musah Pathen kathangvah e. Abana jong tuni in katute ho, Lalpu le anaote ho, a ute ho jouse, sah lhanga akithokhom uva, hitobang loupi tah nu le pa achoihoina chung uva, tute ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, Pathen in phattheina bohsoh kei u hen ti jong kahin seinom e. Chule ka u teni jong damsot hon in lang, Pathen in phattheina boh hon in tin, Pathen in nateppihna nikho hon lhingset in, nani hon in dam kum lhung kei hon in ti jong chu kaseinom ahi e. Pathen in naboncha kei uvin, phattheina bohsoh kei hon lang, tu le chate ho jong damthei uvin lang, phatthei uvin lang, nei le gou vin jong najui uvin tin, tahsa le lhagao vin Pathen in phattheina boh uvin tin, nanchenna khosah u, navaikon navailhun u nakhut ding tauhen ti chu kahin seinom ahi e. Tuin Kau Thangjang jong hung ding ding ahin, kanung ahin, chule Kau Thangmang jong aum nalai hin, ken sottah thu seipong ting. Tunu Veineiho in thilpeh ding neocha kahin kigon in, hichu hin choi nang hile chu phante. Kahoulimna chomcha khat sunga kasei kei lam le nei ngaidam uvin lang, kei phat chan chu tante. Chenge, phaina. Kho ta ta kani. Na thi lou lai na. Son hin mang kong le phat. Lasa ngai na mum ta thu kisei jong tam ta ngai ha tauvin. Sao hin sei dang ko te. Ti biang la ngai thil ti ko bol mo mai ni hi de jun ko loi mo lang siang le ko ne. Hung han la ngai thil ti su pi lo ma sao tin. Thu hi kitam sei da ta te. Hung lo hung lo hung lo. Che boi ne hi, ka pa neo cha hin. Nukang to, nukang pa to, toilet pa sopi. Nukang pa to, kei pa sopi hi. Hi sang ma kan sei ni sang. Tuni hi, loupi khop mai. Pathen in nikho phatah eipe in, damna pha manna, damna mantam tah eipe in. Lasa them tah tah ho jong hung uvin, chule MLA pa le aloinu jong hung jaope kit in, khosung, lhang sunga, haosa le milen milal jam tah tah tampi ho jouse. Le, kin thempu tuna, Minister a kan kipa ho jouse chunga amasapen in kipa thu kan phongdoh masa ding ahi. Hiche nukang le Ngamjang thusim hi chomkhat kahin sei inge. Nukang hi akum a hi kei sanga chapang jo ahi. Kei sanga dinei masa ahi. Kei ka lekha sim pa ma hi ka palen cha hi jin, ka dinei phat u chu ama jo hi amasa hi. Hilai hin, nukang hi ka naonu hi le ka ni, vale lam hi, hilai khuli hi, ajon phat hi vale dinei phat hi. Hilai ti lang hi ka va gamlai in ka hei. Tuvang hin anai nai tai, khamtou dungjui in gam lang hi. Che le va nena, communication hung kitup ta jeh hin. Hilai dung lang hi kile pha pha kihung hi. Hiche 1960, 70 ti lai chu, Churachandpur lam, Tulphei lam kiti ho le. Hiche Khodip kiti pa ho, akama gamla ni kihe hin, tuvang hin, anai nanai lam tan. Hiche kalkah hin kum tampi ana che man in, tu le chate ho tamtah, tunia kahet lou lou, Nukang le Ngamjang chate ho kahet lou ngen chen hung dingdoh le, kalung lhai mama in, kakipah mama jeng in, katute ho kalung nase thei mama ve, nahung dingdoh kamu in, kalhi alung nom leu jeng in, Nukang in cha kibang nei kati le, kamna mona kathangpha in, kakipah behseh in kalhi nadonbut leu in ahi. Hiti ho chu kimu kha lou ahi, tunia hi kahung mu nei tin, damsel lou pun ti kadei mama jeng in. Chuteng le, tu le chate ho jal a, nu le pa hi tuna hitobang hi nabol lou pi ve ti kahet jeh in, katu kachate ho nasung a kalungdam mama jeng in, kakipah mama jeng in. Pathen lungset damsot uvin lang, nanu le napa ja uvin lang, nanu le napa ho tunia loupi tah a nachoisang a, nachoi dam in, choi a nu nang choisang lou chun ti hi kadei mama jeng in ahi. Tin le, ni va ja hi Ngamkhou le Letsei ho lou hi kihe jap jap in. Khat va Ngamkhou in but jong chun ko chomcha kahung jao man sot kam man. Hitobang ho, tu le chate ho, nu le pa ho, noiya nakhan ding uva, nasei ding uva, thu le la nangai uva, inchen louchen nasem ho hi, tute ho kithangpha mama jeng, nakilunglhai mama e. Se, Ngamkhou insa kahung mu ni, alom a kahung neo chun kathangpha mama in. Hitobang khat a upa in, in khat asah thei ding chu loupi tah ve ti Pathen kathangvah in ahi. Hiti bang chun tuni jong hin, katu kachate ho, Jamkholal le naote ho jouse nakitho uva, nanu le napa, kum 50 oxygen nalhon nahin na loupi tah nabol ho hi Pathen in iti lunglhai da dem, Pathen iti kipah ta dem ti ho kagel in, nakhute ho jouse jong, atah in kalunglhai in tuni hin, ahithei chan a hi gari khat, gari ni, gari thum a thakhat na hung kijotna hung ding ding kagu ahin. Ahinla kihong kamna va chom che hin, kanop kaning kahung doh uvin. Kei le, napi, kei loinu le, napa, napu Jangkholun, keipa noiya pa, chapa Boilet toh kahung kilhon uvin. Keiho thum gari khat na kahung a, toh ho gari chom tin kahung kilhon uvin ahi. Hichu nahon jong nahet lou mei thei ahin. Napute nga ho lah a hi, nanu pa, Nukang pa kiti hi, atahpen pa ahi. Kei hi athumna pa a kahin, anina pa chate ho hi tunin kamudoh ahin. Athumna chu Boilet hi ahi. Alina hi, alina chu ahin na. Angana te jong hi hung uvin akiche gam khat u tan. Kapa te ho chu nga nahi uve hi. Sopi pasal nga nahi uvin, hiche la, Nukang penna pa hi. Atahpen ahin, ama penpi pasal lah a, Nukang sopi pasal lah a atahpen chu, Kangpokpi a na atoh ahi, athi tan, injo a hung ding chu aloinu ahi, ka unu ahi, ka unu in ama insung phatna kona chu, chan an hom le, kei jong phat kan mu pha ahin, kakipah e, kei jong, phat man dinga chu kana kigel be lou, ngailut thilpeh hi tia, kile jong ding ham kati chun le, phat chomkhat khat mang khom u ding ti hi chun, phat chomcha cha kan man nau chu hichu ahin, kipa kasa mama in, kithangna ding kasa mama in, katute ho, namel ho kamu jong le, kalung alhai in, kalung adam in, hitobanga nu le pa nalim bol u nachoi a nahi, Pathen nalim bol u ahi. Hitichun nadam kumkho ho son hen lang, nanu le napa nadam kumkho son hen lang, Pathen in phatthei boh uvin ti hi. Keima napu khat kahin dol in, nabonchauvin Pathen min in vang kan bol uvin, phatthei kan bol uve, seikhel um le kingaidam u te, kakipah e. Kabenu tungin tin, Elefante. Katupa jong hung le phante. Hung lo ham. Lim ka kap na lo. Ka bol thilpha, ka bol thei chu, chu ka hichan chu ka bol. Din, kipa um ka sa in. Keiho pa chu sen chu tang. Houbung a dingin, Pu Dongsat, houbung thalheng a houlim dingin, kahin kou ahi. Keiman phat le kino jin address in bol da tang kate. Pakai a ka ngailut um ta. Pu Ngamjang, Pi Hoikhol. Na kichen kal hon kum 50 hin na, nahin pe, na chingpau Pathen kahin thangvah in ahi. Houbung mipi ten jong hitabang hinkho thingkei a na kichen nau kum 50 imu nau jal in ngailutna jeh in houbung min in ponsil khat kahin pe nom uvin. Hiche chu nangni hung ding hon in lang, damsot hon in lang, Pathen in phatthei naboh hon in ti chu houbung phat kahin pe uvin. Women chairperson nu toh hin silpeh tang kate. Hiche kahin silpeh u le houbung phat chung kisai jai tan ahi. Ding hon u. Amen. Houbung phat hung kichai ta lhon in, houlimna anunung pen, khoneipa Pu Khaithang. Kipa um kasa lheh jengin, mi tampin Pa Ngamjang atin, mi tampin Pu Ngamjang atin, kei dingin kapa ahin. Kei jong hi thusei ngam. Ahivanga tua hi phat hi aum tapon. Kei phat hi, kei hina le ka phat hi kitoh chan in. Kasei thei chan kahin sei thei ta. Tunia kum 50 lhinna kichen ka. Kei kum toh. Kum ni kum thum bou ve kihin, akikai in. Ka payang teni kichen hi, kei a dingin jong. Ka neo lai ka gel. Amani kichenna hi gari kihe behseh lou na, thinglhang dos gari kiti akipuina hi. Nuai ho kipuina gari hi kidang kana sa tho. Thinglhang ahin, a tulai a cha pana lam hi, lam hilou. Numa nom mo. Hichea gari kaldoh kiti chu bailou. Kahet chu aloupi ta. Hichea gari hung kaldoh a kana mu chu kei a dinga kidang hi chu. Atunia khanglui hon agel le imacha hilou vanga keiho a dinga hi loupi mama jeng. Hichea dinga chu kichen kal kum 50 lhinna loupi. Hichun Adam chengdam hi Pathen thilpeh ahi. Aum talou, amolling ho hi Pathen thilgon ahi. Eiho jouse hung kikhom le, tunia kichen kal kum 50 kiti hi, athupina le loupina hi, loupi kasahna hi, keima khangtou hung kitoh a, tunia kadindoh thei hi, kagel a hin loupi kasah a, thupi jong kasah. Hichun keima kachapan hinkho le tu kikah khang ho hi kagel a kale tua hi. Kei a dinga jong Pathen program hilou hile. Chapang hinkho kahi vang kahinkho bei thei ahi, mang thei ahi. Tunia kanu le kapa hi damsel a, damna a, nikho aman hi Pathen loupina ahi ti imu jeh uva chu ken jong kipa thu kasei ahi. Mipi hon jong kipa thu isei u ahi. Hiche hi kipa jal ahi, nilhum kei ahin sei u ahi. Angai hon ngai ngai jeng u ahi, asei asei sei u ahi. Pute, han ho jouse ngai ho hi, kipa nu ahi, hijeh chun kipa vetsahna in, kanu hung intin, pon silpi hon nge. Ama jong hi, thusei thanom hi. Kin pha kapeh la sei ding, kapeh lou la sei lou. Pha hi kikha hi. Kasei ding chu chang ni bo. Seilou dinga kaum hin, kasei ding. Kakipah behseh in, iti kisei dan ham kati jona. Hibang Pathen loupina, mi tamtah in jong amu jou lou. Kum 50 kichen kal, kum 50 lhinna. Pathen loupina kiphongna a chu, iti chang khat cha seilouva kaum ding ham, kanop lou hi. Hia chu, ahivanga chu seilou dinga kakigot hin. Kapa in ahin jah da, hia chu kahin sei kit e. Kakipah mama jingin, kani le kagang hi, kum 50 lhinna. Tunin damsel in imu uvin, amani jal in Pa Pathen kathangvah in, tumasang achesa nikho ijat ham khat chun sahlanga Upa Odem tenin amang lhonin, chuni chun, mitlhi lung, amitlhi u alungin kagel a le tunin jong, neopa mitlhi lung tah in hinkho amangin ka oimo pon, ipi jeh ham tile, ikipah behseh jongle imitlhi lung hi. Lhaseh seh seh a mitlhi lung ahipon. Kipa mitlhi jong hi lung ji ahi. Kipa mitlhi lung hi thanop um tah ahi. Pathen kathangvah in. Hia chu, tua hi, hiche khosung, Pathen in phatthei eibohna khosung, ka u ka naote, ka nu ka pa, ka teh ka khang mi jat jen hi, Pathen in eipeh lhon ahin. Keini imacha hi, hi lhon jongleng, Pathen phatthei boh jal in, khosung mi tamtah kanei lhonin, Pathen kathangvah in, hiche lai sunga hin, Pathen lungset in kum 50 lhinna, kichen kal kum 50 lhinna hi tu hi apatna hi jing henlang, kanute, kapate dol, ahilouleh kanite, kagangte dol, achesa phatna, keiho chunglang jep ma, kum 50 lhing ho jousen, hitobang hi mang soh kei ding kahin temin ahi. Amang lou lai, tua ahin phah ding chan a, amang thei dinga lom, amang lou lai ho jousen, ipi ham naboina um jongle hin seiuvin, iman diu ahi, ti hi, tunin, ka khosung mite, kanute ho, kagangte ho, chung jouse, kahin temin, ahin mang nom aum ahile, kei le Mercy pa jong, panna thei chan a kapan lhon ding ahi. Hichun kum 50 kiti loule kum 30 cha jong hi koima amu lou jong tamtah um ahi jeh in kum 50 lhing Pathen in damna hin pe jouse. Hitobang mang nom jouse chu, hitobang hin mang thei dinga um jouse. Pathen loupina hi phung soh kei dingin, khosung mite kahin temin, chule kani le kagang chunga kahin kipana kahin phongin, tuni hin, hiche khosung a hin, katete ho lah a hin, themkhat hin seisao jep tiri leng, kagang hi kin jong aite apat in kahin kineppi in, aman jong ahesoh kei in, ajeh chu ama hi katete ho lah a hi thutah a hinkho mang ahin. Thutah in hinkho amangin, kei jong kakineppi in, kalungdon nam jongle kasei in. kakipah nam jongle kasei in. Amavang, iti ham lai khat, amavang ngaida, lunghang, alunghan lou ding kahin temin. Phat iti ham lai khat chun, ama jong hi iti sei ding ham, ichenkhomna chu mihem chamkim lou hin, apha jong um, ase jong um hin, ase lam a chun alungthim hi akai uvin ahile, ipi ham thu adihlou asei kahi in ahile, chomkhat chu kalhan asin, nommo kasa in, ahivangin Pathen jal in kei jong kangaidam in, hijeh chun thutah a hinkho mang ahi hi, ahinkho lhung keiya achepi dingin tunin, kum 50, Pathen in damtah a kani toh kum 50 amusah hon kipana toh kilhonin, thutah a ahinna aneipa hi athah in jui kit hen, jom kit hen. Ajeh chu khosunga dinga kei le Mercy pa in, katehte ho ama dingin apa le anu ahin, kei a dingin katehpi, katehpu ahin, keinin jong thulahna ding kanei hon pon, kakineppi pen hon ahi jeh in, thutah hin jui tahen tia tuna avela Pathen loupina aphon ni hon toh kilhona kahin tep hin tin, kakipana asangin Pathen loupina hita hen lang, amani jong ahinkho hon Pathen in, iti sei ding ham, damsotna pe hen, chule, kanaote ho jouse, hitobanga kiloupi tah, nu le pa ngailutna hin bol ho chengse chunga jong kipa thu kahin sei e, keima phat chan chu tante. Kipa thuseina insung bepa hi intin, Pu Lalkholun insung bepa. Tunia kum 50 lhinna, 50 anniversary hin mangdoh thei dinga nupa hinkho hin mang Pa Ngamjang chuteng le Nu Hoikhohing chunga kipa thu kasei toh kilhonin jana kape e. Chate jousen hiche melchihna dinga song khat tundoh ding ti angaito uva, hiche song kin chungchanga dinga kin thempu a hung pang Pu Pastor Khuptinlal Hangsing, ama chunga jong insung bepa hina in kipa thu kahin seiyin. Kichen kel kum 50 hung ding ahitai. Kum 50 lhinna song naphuhpeh vinge, tia lunghin gel chate ho, chuteng le moute ho lunggel lhahna aneinau chunga Pa Ngamjang in jet le vei a, u le nao, gol le pai, lhangsung lamkai, haosa upa, ngailut tah a, ngailut kouna ahin nei a. Tunia hi, hiche a leitol muna hi, leitol dimsetna ikikhop u hi, langkhat chun Pathen phatna ahi, ti ihin sei tauvin, tin hiche hi Pa Ngamjang chuteng le Nu Hoikhohing aloupi ni lhon chu ahi. Hijeh chun chate ho chunga kipa thu sei ding kahi jeh chun chate ho chunga kipa thu. Nanu napa, nangailut nau, nakhohsah nau, nakamchang uva nasei sang uva, Pathen lhacha pu in song kiphu thu aseina a kona melchih thei khat chu hiche song hin Ngamjang le Hoikhohing kichen kal kum 50, kum 60 akhang, akhang a, atute, atuson geiya thu ahin sei ding ahitai. Ka vetsah in, thupi kasa in. Motbung a Centenary song lentah kiphu ni in, Reverend James Paupun ahoulimna a, sopite ho, hiche song hi, song hing khat na kiphu khah u. Hiche song hin thu asei ding ahi. Tunin, chate ho, moute ho, nanu napau kichen kel melchihna ding chun song hin khat naphut uvin. Hiche song hin tute khang, chate khang, tuson gei ho khang chana thu ahin sei ding ahitan. Hitabang hin boldoh chate ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le haosa upa ho lamkai tampi kikhom uvin, ahung jouse hi ngailutna jal a hung ihiuve ti jong kahin seidoh nom in, hijongle insung mite langa kona ngailut umtah a kikou a, ngailut umtah a ihung kalsonpeh u, u le nao ho chengse hi ngailutna inkong khat sokhompi ding chu kadeisah uvin, koi hijongleu hen, tunia hiche function a hung pang sopi ho jouse kamhei louva che i um uva ahile, insung miten nei ngailu pouve tia kalah diu ahin. Chujeh chun atui jongle tui dungjuiya ineh diu, atui lou jongle tui lou dungjuiya ineh cheh ding uvin, bepa hina in nabonchauvin temna kahin nei u ahi. Athumna a, tuni ikikhop khomna dingu, mun le sang insuhtona dinga, chate ho, naote ho, nungah gollhang ho, mipa ho, eima eima panna thei don cha kahin lah uva, tunia hi kilom tah a ikikhop khomna ding ho isem hoi jeh uvin, pan hin la, pate ho hihen lang, nute ho hihen lang, chate ho hihen, nungah gollhang ho jong bonchauva chunga kipa thu insung thalheng in kahin phong kit in ahi. Ajou teng le, hiche ho hi, hitia hi um um thei lou ding ahi jeh in, ajou teng jongle, khangthah ho hihen lang, akoi chu hijongleu hen, hedoh thei dinga kilom, thil ho hi hedoh dinga hung um kha ta hijongle, thanom tah a pan la kit dingin jong nabonchauvin temna kahin nei kit u ahi. Hichan chu kipa thu a kahin sei hin tin, sei ding vang chu neilou chu kahipon, tampi tah kanei. Ahijongle, hichan a chun, bepa hina a kipa thu kahin seina, hichan chu ana hitante, akipah e. Ibonchauvin ana dingkhom u hitiuvin, phat jouse chaina le nehna taona nei taute. Aute, loupina, thangvahna nang kahin peuvin, phat kichai chan geiya nei umpi uva jona kamu tah jeh uvin, Hatchungnung Pathen namin kahin thangvah uve. Pathen, kamaicham sung uva nangma lungdei lou kasei khah u kabol khah u le nei ngaidam diuvin kahung tao kit uve. Pa, tuni hiche kanu le kapau nangman phatthei nabohna ho witness bol dinga hung kipah khom dinga eingailu sopi le nao ho jouse jong hilai muna hi tunia inlam jon ding loi, jinga inlam jon ding loi, anaiya agamla a, keng lama, gari lama, inlam hin jon soh kei ding kahi. Hiche jouse jong nangma phattheina le nangma venna kahin ngaichat kit in, kahung kondoh nauva pat a, Pa, hilai muna neihin pui kit lhon uva damsel a neilhut kit diuvin jong nangma henga kahin ngeh kit in ahi. Neh ding kisem ho jong, Pa, neh thei don thei dinga kaum tah jeh uvin nangma kahin thangvah kit uve. Neh ding ho jong hi kalah masang ngei uvin khat cheh dingin phatthei neibohpi diuvin kahung tao kit uve. Kakhel nau neingailutna min dinga kathumna kathum khah u le neimalsompi tan kati ahi jeh a chu eihuhhing uva Nazareth Jesu mina kathum ahi. Amen. Tunin. Chungmang Pathen Hamjang bona, sanggatna tol koi lhon in, janggopna nahi lhon chun, van choi get jen in phattheina nahin sim lhon e. Tunin janggop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen. Van choi cheng khankho ding gelnan, genthei simsen lou pumin, hinkho nahin mang lhon chun, tunin pheilen banlen chu nahin sugam tauve. Tunin janggop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen. Chun le jo sanggat gentheina, katoh koisah jou pouve. Chungmang pan lim bang hin hei, intin gentheina tol koi nikho hung lhung nante. Tunin janggop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen. Chungmang Pathen Hamjang bonan, sanggatna tol koi lhon in, janggopna nahi lhon chun, van choi get jen in phattheina nahin sim lhon e. Tunin janggop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen. Van choi cheng khankho ding gelnan, genthei simsen lou pumin, hinkho jona hin mang lhon chun, tunin pheilen banlen chu nahin sugam tauve. Tunin Jangkop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen. Chun le jo sanggat gentheina, kadol koisah jou pouve. Chung mangpan lim bang hin hei, intin gentheina tolkoi nikho hung lhung nante. Tunin Jangkop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen, nahin jui jing lhon tahen. Chun le jo sanggat gentheina, kadol koisah jou pouve. Chung mangpan lim bang hin hei, intin gentheina tolkoi nikho hung lhung nante. Tunin Jangkop kal kum 50 alhin in, singsung jatam kipanan abom e. Kachun le jo ngai o kipanan, nahin jui jing lhon tahen.